efo'i haglediad rhif... Oh, hold on, checks notes. Oh, 144! Dim opera singer yn arwain chi heno. Da ni'n recordio ar nos Lyn. Gall unrhyw beth digwydd. Sioned sy'n fan hyn. Gyda Bryn. Hello. Hi, Iestyn. Hello. Croeso nôl y haglediad. Yn y mis... Yr un mis da ni'n recordio fo, allu bydd o'n mynd allan am unwaith. Diolch yn fawr i pawb am sticio rown. Diolch am y gefnogau. Diolch yn arbennig i Iestyn am achub cyrst episod mis diwetha. By Russell Crowe, all they get. I mean, Haunted, maybe. Russell Crowe, obviously, heb wedi cael ei o'r 199 Demons. Na, mae hwnna just, cofiwch anfon pres i'r Ko-fi account. Gowch chi hefyd access i'r OnlyFans stream specific o'r haglediad. For, just i fans arbennig ni. Anyway, beth bynnag. Croeso nôl. Diolch bawb. Da ni'n recordio ar nos Lyn. Mae hi'n diwedd mis Mawrth. Mis Mawrth y barod. I mean, dwi'n hyd yn oed eisiau meddwl. Mae oedd hi'n gynnes neis heddiw. Oedd. Mae'r briallu allan yn yr ardd. O, di. Mae cymffonau yw'n bach yn siglo ar y coed ac ar y rwy'n bach. Yep. Okay? Drychwch ar hyn wan. Mental images hapus i bawb. Mae'r haglediad yma i gadw chi fynd trwy'r gwanwyn yma, okay? Mae'r tywydd braf yn dod. Mae'r cyhydnos wedi bod. Bob dydd rwan. Fy'n ychydig bach mwy o ddydd. Golau ddydd, fyddwn ni'n podcastio mewn golau ddydd erbyn penblwydd Iestyn, okay, pawb? Mae hwnna'n yr ha. Just dowch efo ni. Dowch efo ni. Bryn a Iest, dwi'n gwybod, mae gennym ni bach o benod intriguing, achos da ni'n goffo cael break yn canol, cos mae gen Iest familial duties i wneud. Rydw i yn riant senw. Wyt, temporarily. Am y noson yma. Am y noson yma. Huge if true. Shari sees the light. So, da ni'n mynd i fod yn speedrunner newyddion fel arfer. Mae'r newyddion... fel ym mhob mis so far yn fag cymysg. Mae'r haglediad yma i fynd â chi trwyddo fo gyd. Be sy'n dda, be sy'n drwg, be sy'n werth chwerthin amdano fo. Kind of fel yr Tesla recalls every single Cybertruck over stainless steel trims falling off. Dwi'n gwybod bod fi'n deud hyn lot. Dwi yn dofn y myd Reddit dyddi yma. Ond mostly, just a subreddit, witches versus the patriarchy. Sef fy hofli, yn y byd i gyd. Please checkiwch allan witches versus the patriarchy. Mae'n gret. Mae di radicaleiddio fi yn y ffordd gorau posib. Ond mae anti-consumption Reddit yn joio tancio Tesla. Maen nhw'n just pawb yn cefnogi gilydd yn neud protestiadau, slapio stickers ar Teslas bobl yn deud, I'm a Nazi. Great stuff. We love to see it. Aris yn mynd around wedyn ar reid y stickers ar ei Tesla so dweud I bought it before he became a nut. Mae gen friend of the show Sian Alaw, what up? Tesla, dwi heb siarad efo hi ynglyn â'i theimladau hi ynglyn â perchennog y Teslas, ond maen nhw'n licio nhw cos maen nhw'n electric people, maen nhw'n di-electrifio pob peth, mae gen nhw solar system yn rhedeg y tŷ, it's amazing. So dwi'n enjoyo yr tanking of the shares sefyllfa yn anti-consumption versus Tesla. Mae'n satisfying iawn i watched biliynau y dyn ma fynd lawr ychydig lleia. Dwi'n gwybod dwi ddim yn diwedd y byd, ond mae o'n datrysiad bach. Do your part, pawb. You know. Yn y gobaith bod y Ouija board wedi tiwnio mewn i bawb erbyn hyn, a bod hon ddim yn mynd i fod yn cursed episode. Yes, dwi ti yna. Eich. So, da ni di cael rhyw smidgen fach dechnegol o issues efo enshitification wedi digwydd eto, ond yn anffodus wedi digwydd i Iest. Dwi'n credu bod ni angen ei mini-series ynglyn â sut mae Apple wedi gadael Iest yn lawr yn arw dros y blynyddoedd diwetha. Dwi'n mynd i actually pwyso record ar fy ffôn. So, there we go. Ar Android phone fo. Ar Android phone fo. So, mae Iest yn
tenni dros ben, da chi'n gwybod beth sy'n Mae digwydd. wedi recordio fo Zoom yn fo'n do. Mae'n rybys bod ti'n methu just teipio record i Just fewn. gwasgu bwtwm. A ti fynd i... Le voice There you go. notes. Fel dwi wedi sôn o'r blaen, dyn ni yn ystyried i rhyddhau rhaglediad fel 3 hour voice notes just i bobl mewn chat thread. So, os da chi eisiau hwnna, subscribewch i'r OnlyFans just am yr voice note version. So, bod chi'n gallu dal o fyny i'ch clus chi a wedyn mae'n disappeario. Na. Dwch, reit. So, mae gen i ni... Where did it go? Mae haid i chi gryndo fo mewn un go am 2 awr. Os da chi'n codi'r bawd i fonu, mae'n mynd nhw'n rhaid nôl i cychwyn, da chi'n gryndo iddo fe gyd eto. Da ni totally mynd i gael yn sponsro wedyn gan cod liver oil a arthritis medication i bodio pobl. No joke, dwi actively yn gwybod pan, os dwi'n cael bach o... Dwi'n mental health moment, dwi'n lwcus iawn. Dwi'n siŵr beth i alw fo'n dan. Bit of a anxiety adjacent moment. Dwi'n gallu teimlo fo, cos mae bodio fi yn mynd yn really, fel a joints yn mynd i frifo, gan i fel pam. Fuck, dwi wedi bod just yn flipio, dwi wedi bod ar ffôn fi. Dwi'n gallu deud o, so dwi ddim yn gwybod os ydi bod ar y ffôn. RSI yn dyfodio. Dwi ddim yn gwybod os mai yr teimlon ofidus sydd yn neud i fi eisiau mynd ar y ffôn mwy, neu mynd ar y ffôn mwy yn caseg eirau o teimlon ofidus. Bosib bach o'r ddau. Rhyw fath o fel benevolent cyclone o'i gilydd. Wel, Cyn bellad fod dwi'n gweld Malevolent cyclone. Ond da ni ddim yn mae'n siarad am hynna. Chos mae cyclones generally yn ceitha benevolent. Dwi'n credu bod nhw'n misunderstood. Dwi wedi gweld twisters. Na, dwi wedi gweld twister. Dwi heb gweld twisters. Fatha pobl sy'n dweud, mae bawr rhywbeth yn very unique. So unique. Beth sy'n dweud wan? Di Iestyn dal yn fyny? Dal yna, Iest. Ti'n oce? Ti'n oce? Na, there's just yr internet. Da ni wedi bod yn esbonio i Iest, faint o neis ydi. But wavy lines is good. Wavy lines, good. No wavy lines, very bad. Na, grandwch, mae gennym ni loads o news i speedrunio, cyn bod Iestyn hefyd yn goffod wneud rynnar i llenwi familial duties o. Ond yn gyntaf, fel ym mhob penod, mae gennym ni agenda i'w gyhoeddi. Bryn, dwi'n mynd i ddod at y ti, cys nid yn unig ys gen ti ddiod, ond mae gen ti hefyd snacks, really nice. So, cer ni trwy ddefo. We snack. Le snack singular. La snack. La snack. La snacka. So dwi dal ar y Beavertown neck oil. Nice. Nes i edrych o mi o'n Club Tropicana yn y siop, a nes i edrych o mwyn 5 y cant, a mae hwn yn 4.3 y cant, a mae'n os lun, a ti ddim o'n. Mae'r pwynt daith yna, just yn mynd i... Wel, plus dwi gweithio allan efo trainer fi fory, so dwi'n really ddim eisiau pen mawr. Gallu di chwysio wedi allan, ti'n ffain. A dyn y snacks, chos dwi'n gael mae hyn yn... Ein ddim yn gret, mae'r chocolate ddim yn gret, ond yr Maltesers bunnies ma. Okay, cool. Mae'n basically Malteser di siapio fath o cwningan, a di rapio mewn chocolate ar gyfer dolyg. Gyfer Pasg. Christmas bunnies, ond... Christmas bunnies, maen nhw'n... Maen nhw'n siŵr o fod yn neud rhyw siap dolyg fyd. Ydyn, so peth ydi, mae'n un ei hein, neu dwi'n bita mini eggs. Teg. A dwi'n teimlo, at least efo hein, dos am quite gymaint o e-numbers ac gwr. Ti just yn cael smash o pen bunnies. Chos ti'n prynu'r bags bach mewn mini eggs, a dwi'n llythrenol, so ni'n agor un bag. A dwi'n eitha sicr lot amser, maen nhw actually dod yn wag. Chos dwi'n agor y bag, a pen isa, maen nhw'n just i mynd. Wael y mini eggs. Mae rai bod nhw'n pacedi gwag, ond rhywsydd maen nhw'n diflannu mewn i lefa. Anhygoel. A leis efo'r hein, maen nhw fatha... Ti'n methu prynu... Pecyn. Ti just fel... Mae hwn yn finite amount o gwningan. Exactly. So. Yes, mae gen ti yr Icari wneud, so da ni'n mynd i gael 2 agenda fo ti. Mae gen ni yr mocktail agenda, a wedyn yr real deal agenda. Ddim fel a da ni'n neud yn Gynarfon ti.
Fel oedd mae just... Ti'n dechrau yfad hanner awr cyn Just i dreifio. gael, Ti'n iawn? dwi'n fel i wneud y casag eira unwaith eto, yr benevolent cyclone o cyn gyrru. Ond dwi'n meddwl gael stopio yn yfad y kombucha. Hei, dwi'n neud ddo, be di percentage o'r kombucha? Dwi'n hard kombucha. Mae hwn yn un cheapo o ar bargain shelf Morrisons. So dwi wedi bod y chwilio dros y can a dos a ddim arwydd fod na ddim alcohol yn efo. A mae'r blas ddim yn kombuchaidd. Dwi'n meddwl mynd i slacio'r enw arno fo. A gobeithio fod neb yn mynd i sylwi na fod... A ie, ni'n mynd i ddeud, ti'n methu teimlo unrhyw yogurty vibes yn dod allan o hwnna. Kombucha? Kombucha. Golf clap. So brand ydi One Living, so edrychwch eich Raspberry kombucha. Un kombucha arall dwi wedi cael. Mae hwnna'n rough. A mae gyda nhw'n arall hefyd efo CBD yn efo, a highly doubt. Dwi di yfed loads o hwnna, a dwi'n teimlo ffacol. A wedyn, Pwdin, ia. afters, mae gyda fi newydd dwi wedi cael yr enw Camden Easy. Mae hwnna'n newydd. Hazy IPA. Bryn, wyt ti'n agosach chi Camden a fi? Dwi rioed i gweld hwnna. Ac os da chi'n mynd i Morrisons ar y funud, i brynu hwn, dydy o ddim yn gofyn chi ddangos ID. What, mate? Oh, for all you kids out there, this is classified as a Classy soft hazy drink. IPA. A mae o yn 5%. O, cynal, eisiau gyrru'r kids yn ôl hwnna i ti, est. Amazing! Ie, neu testio fo. Fedra i testio fo. Reit kids, dwi eisiau chi wneud hwn i fi wan. Cerwch chi'n ôl fags o boozy, dad. Neu vape ar Camden hazy IPA. So mae'n bach o wisos yn tu ni, so dwi wedi cracio ar agor fy anreg nadolig gan fy anwyl frawd Rhydian, y bad boy yma. So mae hwn yn Graham's. Mae'r botel yn pwyso mwy na fy mhlentyn. Sut mae Graham yn teimlo fyna? Fuck Graham, I've got your pot now. So Graham's 10-year-old Tawny Port yn syth o glannau'r Afon Dwro. Mae hwnna yn bygio fi, right? Port Caves, mae gyd yn Dinas Porto. Right. Saeson di'r enwau gyd. It's like the Parthenon marbles all over again. Mae fel bod Saeson di mynd fewn, di ffigur allan yn y 1700s bod Saeson, fe chi'n lyfio port, di setio fyny yr houses mae gyd. So mae gen ti Graham's, mae gen ti Wars, mae gen ti Taylor's. A mae Graham's, established 1820 di hwn, a by appointment to Her Majesty the Queen, so dyn nhw'n wedi cael yr updates gan Charlie Boy. Mae hwn yn stunning. Tawny Port, ar I ore, mae'r lliw, so mae Tawny Port yn dod mewn variety o grades. Ti'n gallu cael yr un bach na o Lidl, dwi wedi bod yn yfed ers blynyddoedd, amrylar. A maen nhw gyd yn dod hefo'i label bach papur nhw, i ddangos bod nhw actually wedi dod o Ddinas Porto. So checiwch hynna, os chi'n cael eich port, gorau bod yn Tawny Port, cos mae'r stuff gorau. Label bach papur chi, yn dangos bod nhw'n dod o'r ddinas. Mae hwn yn felys, ond mae o'n spicy, mae o'n balanced, mae o hefyd yn 20% fol. I mean, triwch prynu hwn yn Morrison's Kids, dwi yn derio chi. Great stuff, ac gawn ni weld sut mae'r noson yn parhau hefo hwn. A mae gen i snack really nice, sef bloc o gruyère hefyd. Sioned is classy heno. Tre classy. I mean, so, Portuguese, come on pawb. Unrhyw Portuguese? Molto. Classico. Na, Sbeineg, sut ti'n deud bod ti'n really classy Sbeineg? Yes. A wedyn, just deud efo'n Portuguese, ond deud efo'n mynacen, so Sbeineg, hefo mawr, bod yn bygeg. Mwy classy, ia. Wan, dwi'n cofio. Mwy bien. Mwy classy. Mae o. Mwy classy. So hwnna dio. Grandwch, dyn ni methu hongian rownd fan hyn yn siarad am faint mae'r lush ydi Tawny Port. Yr unig port da chi isio. Anwybyddwch y Ruby Port na. Don't want none of that shit. Dewch mewn i'r news. Blululu, blululu, blululu. Pawb, croeso i'r newyddion. Dwi di bod yn eitha spamio yr shared notes newyddion gyda yr ongoing
anti-Musk ac anti-America vibes sydd ar Reddit yng nghornel bach fi o Reddit. Unwaith eto, your mileage may vary, mae Reddit yn gallu bod yn horrific, ond rhywun peth ag oedd Iestyn yn arfer deud am Twitter, RIP, os wyt ti'n curatio dy feeds ddigon da, ti just yn mynd i gael y good stuff, a dwi'n credu bod fi yn. So dwi ar anti-consumption, ac ar anti-consumption oedd nhw fel how to de-Americanify your life. So lot o links gen i fan hyn, so r/buy from EU, just lot o guides really dda, just yn deud fel, basically, ydych chi eisiau cefnogi fascist state? Ia neu na? A wedyn ti fel, na ddim really, mae'n fel, great, dyma sut i de-Americanify, o'n i fel, oh shit, yeah, of course. So dwi di spamio'r links efo hwn. Dwi'n gwybod mae'n a lot mwy o newyddion, a lot mwy cyffroes, ond o'n i just eisiau rhaid, achos mae'n de-Google a community hefyd, bod cymuned dad Google wedi bod basically fel... A di hynna ddim yn fel bod dad yn chwilio bethau. I mean, a ti ddim eisiau gweld yr web history na. Na pam da ni ddim yn mynd ar iPads yr rhieni. No. Neu da ni dysgu nhw amdan sut i clirio'r cash. Private browsing. Clirio'r cash, ydy. Wel, episode title arall yn y bag fanna, diolch Iest. So, mae hwnna wedi bod yn really, really ddiddorol gen i fi. So, gwefan arall, dwi'n siŵr dylwn ni wneud hyn yn after party, ond un arall ydy Fairbnb. So, yn llythrenol, fairbnb.coop. So, dwi fel, mae'r geiriau yna i gyd. Mae'r geiriau yna i gyd yn pethau dwi'n hoffi. Just alternatives, cooperative i Airbnb. Your mileage may vary eto, dwi roed ydi bwcio ddim byd arno fo, ond mae just y ffaith bod o'n bodoli yn neud fi dim yn hapus. Ond, dwi'n gwybod mae yna actual news yma. Yes, dwi ti di roi cwpl o'r rhain fewn. Yr update diweddara, 23andMe wedi mynd i'r wal. Oh, wow. As of rwan. Files for Chapter 11 bankruptcy. Be di'r deal fanna, yes? Dwi'n di cael chance. Dwi'n di cael chance i darllen hon eto. Mae gwybodaeth fi arno fo, so mae'na chance fod, os oes Elon Musk yn prynu fo, os yn gallu creu army o hwnna fi, os mae isio. I mean, pwy fydde ddim isio, i fod yn honest. Mae pawb di gweld Multiplicity efo... Be di'n efo Batman. Keaton. Keaton. It all goes to plan. Wow, once valued at $6 billion, executives have yet to find a bidder for the 50 million gene testing company that has never turned a profit. Mae hynna'n problem di. So, ydy hwn yn... So, be oedd y deal hefo nhw? Ynglyn â iechyd oedd o? Neu ynglyn â ancestry oedd y prif? I ddechrau ni, nath o gychwyn i ffwr efo iechyd. Oedd o i gyd i wneud efo gweithio allan yn dy DNA, be sydd yn dda i chdi i wneud, be di traits yn dy genes di, os ti'n efo'r fast twitch muscle fibers neu slow twitch. So what the shit yna i gyd, dyna pam si reid. Stuff chwaraeon fel performance. Ie, a wedyn oedd o'n hefyd, os oedd chdi isio gweld o, oedd chdi'n cael gweld, os oedd be oedd y chances di o cael Parkinson's o shit fel and later life. Ac wedyn os ti yn, so nes i dicio i bob dim, fel fod oedd chdi'n gellu wneud preventative measures o blaen llaw, rhag ofyn, ond oedd gynnu fi ddim un o'r traits. So, nes i gael ymlaen efo dysmocio. Vapes a hazy IPA, wrth gwrs. Sut... So, be oedd hwnna? So, ti'n talu am one-off am y testing yna? One-off thing oedd hwnna, ia. A wedyn... So, di model nhw ddim yn cael ti fewn i subscription i fel testio drwy'r amser? Ac wrth gwrs, oedd... Wel, nath hwnna ddod wedyn, be oedd i gychwyn arni, oedd y basic stuff mae gyd, ag be maen nhw eisiau chdi reid i fewn, maen nhw eisiau chdi gymryd rhan mewn questionnaires yn efo, fatha, ydy gwach chdi'n gyrliog, ydy o'n syth, general stuff fel na. So wedyn maen nhw'n gallu correlatio stuff rhwng genes sydd yn matcho fyny, o pawb sydd wedi dweud, mae gwach nhw'n cyrlio. Fel Zoe project kind of thing fan hyn, o fel, mae hwn yn ongoing project. Ie, a wedyn, so, ond nes i gael o, ar un o'r Cyber Monday things, so oedd o'n really rhad, ac dwi'n meddwl oedd o i ddechrau ni, os chdi'n talu amdano fo'n iawn, so dros campynt, a dwi'n meddwl na £40 nes i dalu amdano fo, ac
wedyn yn bellach lawr y lein nath nhw introducio'r darn Ancestry yn efo. Ag so oeddech chi'n gallu gweld pobl eraill yn joinio, oeddech chi'n fourth cousin i ffwr yn lle bynnag ag eich cysylltu efo nhw os ti eisiau'r un peth a Ancestry.com. Ac yn ddiweddar, yn y blwyddyn diwetha, dwi'n meddwl, maen nhw wedi dod â mwy o bethau i fewn yn efo i chdi dalu extra am fod maen nhw wedi, ma'n dros yr amser, mae'r ymchwil maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi mancio gweithio allan mwy amdan dy DNA ag amdan mwy o traits amdano chdi, sy'n gallu fod yn help yn y dyfodol, ond wrth gwrs ti'n gorfod talu extra ben hynna, a sydd yn ffain os ti eisiau ffindio allan, talu extra i ffindio allan mwy, ond dos am digon o bobl wedi seinio fyny i gadw'r cwmni ond i fynd. Ond y terrifying thing ydy, wrth gwrs, mae gennyn nhw banc o genetic data milionau o bobl. Wel, un o'r... Ond y gwirionedd be fedrith nhw'n neud efo? Treinio ffac i ni. Wel, y peth ydy hefyd, suppose, ydy'r gwaith mwyn di wneud yn barod i cross-correlatio Stuff iechyd, ie. Iechyd ac efo'r hwnna. Lle mae'r data na mynd i. Mae'n gyn ti hefyd oedden nhw di bod mewn achos 2 flynedd yn ôl lle oedden nhw wedi colli data 7 miliwn o bobl. Wedi sti setlo'r achos yna. So, mae o... Mae o fatha... Di hwn yn byd i wneud hefo'r Elizabeth... Be di enw hi? Na. Hollol wahanol ddyn nhw. Oedden nhw'n hyd yn oed yn cynnig gwasanaeth. Na. Nath hwn yn actually... Hwn actually. Hwn yn actual cwmni. Hwn di selio ar gwyddoniaeth go iawn yn ytrach na'r stwff o'n hyn. Ond, ie, mae o'n... Ie, so mae'r cwestiwn i beth i'n gallu o'r data. Mae o'n... Does yn efo gwybod eto, ond y peth ydy mae'r data'n bodoli. A mae'n rhywun yn mynd i ffindio ffordd o defnyddio fo rhywben i wneud beth, dwi'n gwybod, ond mae allan yna, a tîm efo really... Os da chi arno? Mae yna hawliau yn Ewrop ac yn Brydain yn benodol dweud bod rhaid nhw dileu y data os da chi'n gofyn nhw dileu o. Faint maen nhw'n mynd i... Faint sydyn maen nhw'n mynd i chi wneud hynna wan efo'r cwmni mynd i'r weld, dwi'n gwybod, ond mae'r reol yn eitha llym. Ac eto, wrth gwrs, maen nhw yn America, sydd, so God knows beth sy'n... does dim sicrwydd o unrhyw... O, peth ydy, fysa rhaid nhw... Debygol, fysa rhaid nhw dal data Ewrop yn ytrach yn cael o'n mynd i... So, ond y peth ydy, maen nhw'n mynd i'r wal pwy sydd yn mynd i... Pwy mae'r ICO yn mynd i gallu mynd ar ôl. Mae yna gaid ar y Verge sydd wedi tynnu dy data di oddi ar y gwefan. Dwi heb di tynnu'r data fi hwnna, ond dwi wedi lawrlwytho fy genome thing fel mewn plain text file. Mae'n gadal chdi wneud hynna. Ond eto. A nes i wneud hynna blynyddoedd yn ôl, oherwydd mae yna gwmni eraill yn popio fyny sydd yn gallu wneud analysis pellach i fewn efo. Fatha, be mae hein newydd ddechrau wneud yn y blwyddyn dwytha, o bobl eraill yn gallu wneud lot cynt, ac oeddech chdi just, oedd o dick pint, Dr Rona Patrick oedd un o'n nhw, a mae hi di creu application ar ei website, basically, lle ti'n cael massive amount o data allan yno fo. A peth mwyaf eisiau allan yno fo, oedd gynnu fi tolerance massive at caffeine. Nice! So ni'n bob tro yn dro, pan fod coffi ddim... Bysian chdi fel... Yn cadw fi'n effro nos. Ac wedyn, wel, mae o'n jeans fi. Mae hwnna'n amazing. Na ti rhywbeth i pasio ar yr plant. Doppio espressos, per favore. Yeah. By the way, mais elegante. Mais elegante. So classy. Diolch yn fawr. Mais. Portuguese oedd hwnna. Neu Sbaeneg. Mais. Chico fuchicho fechich. Portuguese chico fuchicho fechich. Mais elegante. Okay. No offence i'n siaradwyr Portuguese ni. Please cywirwch fi. Just Portuguese. A llythrenol miliynau o bobl yn Portugal. Absolutely. Da ni'n huge yn Portugal.
Venn diagram o gwrandawyr yn Brasil a fans y haglediad yn gylch. Yep. Dwi'n methu cerdded lawr stryd llyn pan mae Portuguese yn dod draw i fod y castell. Just fel, mae eisiau elegante. Pa math Iestyn i Brazil chydig bach yn ôl, oedd yn cael World Tour. Oedd o fel e, Fecyn Eras Tour. Swift Who, oedd yn dweud. Swift in Lloyd. Dydy superpower fi ddim yn extendio mor bell a gwneud. So, Tesla recalls every single Cybertruck after glued stainless steel trims fall off. No weldio fan hyn. Yes, ti stroi hwn i ni. But America, obviously. Tesla recall 46,000 Cybertrucks. Sut ma'n wedi gwerthu gymaint hynna? Mae'n gymaint hynna o Dixon douchebags, da. Ond dwi'n meddwl bod lot o pre-orders oedd yno o'n email i ddechrau ni lot rhan fwyaf yn nhw, a wedyn unwaith, am fod mae pawb lot yn nhw wedi cael y ceir yr un pryd, a fod oedd y rei oedd yn cael y ceir tro gynta, ti'n gweld nhw yn excited i gyd yn YouTube yn mynd i bigo fyny i Cybertrucks, a wedyn ti'n gweld a week later, mae'n dweud, wel, di'r panel yma ddim cweit yn leinio, efo'r panel yma. Mae yna ddŵr yn dod i fewn trwy'r ffenast yn y gap yma. Ac maen nhw jyst i rithro trwad i gael y trucks yma. Mae fel Montegos yn yr 80s. O fel... Dwi wedi tyfu fyny mewn tŷ o bobl oedd very much fewn i ceir. A mae fy mrawd Rheds, he of the Prynu Grahams, Tony Port i fi, diolch eto Rheds, friend of the show, very much fewn i hanes, ti'n Leyland, Leyland Daff, Leyland factories, ceir mawr, Prydeinig, a ddyn nhw'n neud y Metros, Montegos, Maestros, a yna gymaint o strikes yna, oedd ti genuinely ddim yn gwybod. Unai o ti'n mynd i gael car fel Metro, oedd jyst yn para am fel 20 mlynedd tan iddo fo fel troi fewn i colander a rhydu. Neu a ti'n cael rhywbeth oedd literally yn cwmpo ddarna ar y motorway. Dwi'n oedd yn cael ei alw beth car prawd i Gwenar neu rhywbeth. Dwi'n yn gwybod fo'n swnio dda ddo. Be oedd hwnna? So, y car gafodd ei adeiladu prawd i Gwenar. A ti, cyn i pawb y groff ar streic. Dwi'n meddwl na dyna beth yna fo, car prawd i Gwenar rhywbeth o. Ti'n meddwl na podcast prawd i Gwenar sgynny ni er bod ni'n recordio fo? Eich wir. Na, dwi'n meddwl sa'n di meddwl i mwy o Sein os Wenar. I mean... So, Cybertrucks, so self-selecting group o dwats cael ei... Cos mae'r Cybertruck just yn problematic i ddechrau fo. Diolch yn hydnod yn truck da iawn. Diolch yn edrych fel truck ddo, na. Ti'n methu cario lot o'n fo, na. Ddim gymaint o hynna. Ond mae'na bobl yn cystadlu rhwng Fords a trucks eraill yn mynd fyny'r allt, ar bryn lle mae'n eitha mwdlyd. A mae'r Cybertrucks bob tro yn gorau reversio nôl lawr, a mae'r trucks eraill jyst yn mynd i fyny fo. Ond dyna'r thing, mae trucks eraill yn trucks. Dydy hwn ddim yn truck. Mae hwn yn edrych fel shitty Range Rover. High concept, fatha Range Rover, fel ti'n dweud. It's a bloody DeLorean, Ysach chdi'n tynnu'r bodywork i gyd off o fo, so ti'n cael gwarad o'r nonsens o sut mae'n edrych. Ac ti just yn reid y 4 olwyn ar injan a'r set i fynd fyny yr allt a os fo'n ffeilio dal i gymaru fo'r llall. Wel, engineering gwael di o de. Dyn nhw heb di meddwl amdano fo, maen nhw jyst i fatha neud llun car gwirion gyn blentyn ac wedyn nawn ni jyst talu allan i'r pobl ffocin talu ffortiwn amdano fo. Dwi'n gwybod, mae hwn jyst yn stori wirion esiampl eto, fel oedd ein YouTuber, o'n i'n mynd i ddeud ffrind o sioe, dio ddim yn ffrind o sioe, mae'n ffrind yn tu ni, Mark Rober, bob tro byna Mark Rober fideo newydd yn dod allan. Hwna fideo. So, fideo wythnos yma oedd Mark Rober yn dreifio i Tesla fo, a fewn i bethau gwahanol, a gweld ysbysau'r Tesla yn nabod. So, basically... Nes ti'n weld o'n edrych bryn? Hwna ddyn y boi oedd di adeiladu fatha llun o'r lôn. Perffaith, ie. Roadrunner. So, wyt ti'n gwybod am Mark Rober? Nadw. So, Mark Rober yn science communicator, ond yn oes YouTube. Right. So, mae o
bach... Mae wedi gweithio yn Apple, mae wedi gweithio yn NASA. Huge showman hefyd. A wedyn nath o dechrau wneud explain fideos i blant, a wedyn dangos iddyn nhw sut i adeiladu stwff adra. Cool. A gath o'n dyfeisio gadgets i solve the problems. STEM communicator. Love it. Mwy ar byd. A nath o just basically fel driving my Tesla at a wall. Neu rhywbeth o ddenw'r fan. A just ffigur allan sut mae y Volvos oedd o'n erbyn? Dwi'n gwybod be oedd y car arall, ond oedd o jyst i dewis y car yna, a o basically bob un self-driving car arall yn defnyddio LiDAR, so nath o jyst defnyddio un, ond oedd yn cymryd just cameras yn reactio ar un yr un ffordd. A ers 2019 neu 2018, mae Tesla di cytynnu LiDAR, neu be bynnag oedd y radar system oedd gynnyn nhw'n i ceir allan, ac fod oedd Musk yn dweud, fydrwn ni gwneud o'i gyd efo cameras ag AI. So, dyna oedd y premis i weld ydy'r cameras cystal a defnyddio LiDAR. So, oedd gyda fo 4 prawf wahanol i wneud o'i. A nath o, so basically, wyt ti'n gallu gweld plentyn, fine. Wyt ti'n gallu gweld plentyn mewn niwl, wyt ti'n gallu gweld plentyn mewn glaw trwm, a'r LiDAR, hyd yn oed yn y glaw trwm, pretty much yn... Ac, oedden nhw ddim di malu'r plentyn, ond unwaith o ti'n involfio niwl a'r glaw, oedd y Tesla'n smasho fewn i'r plentyn. Wel, yr dummy oedd gen nhw. Ac dwi'n gwybod na, doing it for the lols ar YouTube, ond bob tro oedden nhw'n smasho fewn i'r kid bach na, a o'n i active. Fel y vulnerable road user myself. Fel yn beicio bob dydd. Goffes i wneud bach o manoeuvring ar y ffordd bore yma, oedden ni'n mynd dros y bont scary yn Grangetown, ac o'n i'n gallu clywed car ond oedden ni'n really agos tu nôl ni. Ac o'n i fel, o'n i'n gweld ceir arall yn dod ffordd arall, mae'r car ma'n mynd i... Ti'n bod pan ti'n cael sens o fel, mae hwn yn dod fyny. So nes i'n llythrenol, achos o'n i'n reidio mewn defensive position, a o'n hogan bach i'n reidio yn yr minuscule hanner metr o led o bike lane sydd ar y bont yn Grangetown, lle ti fod yn rhoi 1.5 metres. Anyway, so nes i reid i fyny defensive position, ac o'n i'n clywed y car ma, di goffa roed y brakes arno, i basically peidio clipio fi, tra'n trio fel squeezio rhwngth fi ar traffic arall, ac o'n i fel, ond oedden nhw'n hapus i clipio hogan bach fi, ti'n meddwl fel... Ond just, mae'n neud i fi swnio fel twat cyclist, bod fi'n reidio fewn i hwnna, ond oedd o'n llythrenol yn defensive riding, ond basically mewn ffordd beryglus iddyn nhw, achos oedden nhw'n chansio'i, a mae'n digwydd gymaint efo bobl yn sgwisio heibio. Sorry, di hwn ddim byd am self-driving cars. Mae hwn Mae fod, ti fod i gyrru fod you care attention i'r conditions ar environment, so ti fod i bod yn gyfarwydd o'r ffaith bod cyclists efo yr hawl i fod yna, a bod nhw'n mwy vulnerable ar y lôn, a mae y car arall. Cys dwi'n goffod rhoi lle i pedestrians, cys pan da ni'n goffod rhoi loads o le i pedestrians. Can i'n gloch bach annoying ni. Dio ddim... As oes unrhyw yn gwrando, dwi'n siŵr bod pawb sy'n gwrando, probably un cyclist neu'n like cool guy. Ond pan da ni'n dingio, dio literally ddim i gael chi symud o ffordd. Dio ddim i gael chi symud o ffordd. Mae just yn deud, hei, da ni just yn dod tu nôl chi. Cos mae bobl fel, I've got a right to be here. No, mae'n ffain, dwi'n trio cael ti. Wel, o'n i ar y ffordd adra heddiw, o'n y boi ar gefn motorbike yn reidio fyny teg at Croesfan. Nath o benderfynu yn ytrach, oedd o'n mynd i refio'r beic fatha nytar, jyst eisiau dychryn pobl. Oedd nhw fanna, oedd o'n goliatro'n goch, a pob yn dechrau fatha, bloody twat. Crazy Londoners. Mae'r person nesaf fyny'r gadwyn yn gorfod cael parch, so mae gen ti, mae'r cyclist yn gorfod rhoi parch yn gwylio allan amdan yr pobl, yr pedestrians. Mae'r pobl ar motorbikes yn gorfod hwnna, mae'r pobl ar ceir a vans a trucks yn gorfod cadw allan golwg. A dyletswydd ydy i gadw llygad ac i fod yn ofalus ac i ymwybodol. Cys dwi'n gyrru fan o fi, fel hwnna di'r drive ni. God, mae'n dychryn fi, faint o gyd dwi angen ydi lapse of concentration. Mae gen i fel 2-3 tunnell o blydi fan yn does, a dwi fel, fuck.
Just y cyfrifoldeb yna. Ond instantly pan dwi yn y fan, dwi yn troi fewn i dwat, cos ti'n teimlo mae pob peth yn designed i ti fel gyrwr. Yeah. Dwi'n hymwybod, dwi'n deu hyn wrth y plant. Mae plant fel, God, ti'n really gas wrth drivers. As in, na, pan dwi'n gyrru. Like, mae pob peth yn designed i fi. So dwi just fel, great. Sbio na fi, llai cymryd yr whole fucking ffordd ma. Llai just overtake yn rhywun dwi isio. Cos mae pob peth yn designed i fi. So unrhyw improvements mae cyclists yn cael, mae'n teimlo fel oppression i'r ruling class, a.k.a. gyrwyr, which dwi'n un ohonyn nhw pan dwi'n gyrru'r fan. Guys, sorry, ath hwn fewn i fel, positive cyclone. So Cybertrucks, gadewch ni tancio stock Tesla, love it. Yr unig ffordd i gwffio nôl. So the Americanify your life ydy big thing fi, achos o'n i rioed ydi meddwl amdano fel fyna, achos mae bobl fel, sa ti'n mynd prynu rhywbeth o Saudi Arabia, a sa ti'n mynd prynu fel dates o Israel, ac yn i fel, na, sa ni ddim. So bys sa ti'n prynu stuff o America, dwi fel, oh my god, ti'n iawn. Ti'n hollol iawn. So, mae'n anodd. Mae Fairphone, fod yn defnyddio Android, mae Fairphone yn dod o'r iseldiroedd dim ond ni. Wel, dwi'n cael dwi'n dallt yr awydd ar amcan, ond eto dwi'n... Ond realistically, Glenn. Realistically, Bryn. Maen nhw yn hyrwyddo Jitsi. Chi'n cofio Jitsi? Maen nhw'n dweud, pwydych chi eisiau Google Meet a Zoom? Beth am eisiau Jitsi? A dwi'n cofio Jitsi. Siwr sa Jitsi ma'n os ti'n mynd â fi dwi'n cofio dwi'n gyfrof ar y sioe yma chydig o flynyddoedd yn ôl oedd rhywun yn erthigol ar Asgoias Amazon Meta Google a Microsoft just gwasanaethau fucking entwined ac oedd yr we yn unusable hollol unusable a beth i sy'n mynd efo hefyd i'r peidio ar y gwasanaethau America. Wel, so mae'r internet yn gorau cael ei switch off. Wel, na, gan i gyd fynd fel yr hen internet lle o ti'n deilio fewn i bulletin boards. Mae'r top level domain servers i gyd yn cael redeg gan America. Mae rhan fwy yn nhw built mewn i military bases. Mae gwasanaethau, mae rhan fwy o gwasanaethau'r llywodraeth ni yn redeg ar gweinyddio o'r Amazon. Old woman shouts at cloud. So, ydy dwi'n dallt yr amcan ac yr amcan ydy, Bryn, you can't do all the good the world needs, but the world needs all the good that you can do. So na i gymryd... Ti'n mwyn pwy ddedodd hwnna? Ti'n mwyn pa fardd amazing ddedodd hwnna? Shell Bizzle, a YouTuber. Tim Dolly Parton. Dwi wirioneddol ddim yn dall pwy beth ti'n ei ddweud. Shell Bizzle yw un o fy hoff YouTubers. Mae hi yn Americanes, a mae hi'n edrych fel your typical Americanes. Mae hi yn fawr o'i chorff, gwall mawr, a mae'n edrych o rwy'n bysen siap and target continuously, ac oedd hi'n deud pam oedd hi'n iau, oedd hi yn, ond nath hi'n llythrenol mae'n caru natur gymaint, nath hi fynd i'r coleg i wneud climate and science degree, a ffigro allan, gath hi radicaleiddio, literally just wrth fynd, oh my god, mae pob peth dwi'n neud wrth byw fel American, yn dinistrio'r whole stuff ma fi'n caru. So mae di basically mynd ar rhyw fath o quest. Mae'n YouTuber, pa dy gael fi'n wrong, mae'r titles yn clickbaity, mae'r fideos yn ailadroddus, ond pob peth mae hi'n trio wneud yn amazing, a mae hi just yna fel, just accessible, anti-consumerism, socialism, community action, YouTuber, a mae hi'n lyflu. Mae'n byw yn Austin, Texas hefyd, so mae'n deud, dwi'n byw yn y lle mwyaf consumeristy, American-y, coch, erioed. A mae'n lyflu, a mae hi o'i gwraig just yn chilio'n tu nhw, yn magu ieir, plannu gardd nhw. Maen nhw'n deud, maen nhw'n gorau cael caniatad gan y community watch neu whatever, mae eisiau basically ailwylltio i glon ffrynti
Mae lawnt nhw yn cael ei... Community Association neu rhywbeth maen nhw'n galw fo. Homeowners Association. Hwna dio. So basically, mae'n deud, mae yna cwynion yn mynd fewn, achos bod hi wedi dewis, in the land of the free, i beidio torri gwair ac i dyfu planhigion cynhenid i Texas, i ddim i trio cael rhyw fath o lawnt Seisnig perffaith. Mae'n deud... Da ni'n gadael hynna ddigwydd weithiau. Ond eto, just ro hadeb... Mae gen ti bobl mor creadigol yn dy gartre di, yes, bysa'r paintings a'r pethau'n dod allan, so chi just yn rhoi hadau allan yr ardd ffrynt na. Ac oedd hi'n deud, mae'n goffo roi arwydd fyny yn deud, dyma planhigion cynhenid Texas. So mae'n deud, mae yna fel pili palod prydferth tu hwnt sydd yn essential ar gyfer ecosystem, do whole o fel... America gyfan yn marw allan achos oes gen nhw'n llythrenol does dim blodau gwylltion iddyn nhw fyw arno rhagor. A just as off yna, Shelbyzzle, ond mae'n syllafu fo Shelby Oes, dwi'n cedi bod na 2 neu 4 ar y diwedd. I mean, nes i ffidio allan o'na fath beth a drinks influencer heddiw, so... Nawr te, oedd hwnna'n good text ar y grŵp. O'n i'n enjoyo hwnna, Bryn fel, beth ydi Spirit Forward Cocktail? Come on, Bryn, beth ydi Spirit? Ti di dysgu rwan? Beth ydi Spirit? Ddim syniad. Rhywbeth sydd mwy o gin a mae yn rhywbeth arall. Hwnna dio, mwy o gin na gael lemonade. Ie, sôn bod y Gen X's, ta Gen Z, pe bod y... Gen X's ydy'r rhaid na ddim tyfu fyny fo'r internet. Gen Zers ydy'r rhai sydd extremely online. Apparently mae'r Gen Zers wedi penderfynu bod hefyd, bod nhw ddim yn yfad, bod nhw hefyd ddim yn licio faffi cocktails. Faffin great. So apparently mae'r martini yn neud return i'r bar scene. Beth sy'n mewn martini? Wel, so... Dim bod fi'n anwybodus. Dibynnu pwy ti'n gofyn. Dwi ddim yn gofyn i y boi sgwennodd y James Bond box. Oce, na, so na, dibynnu... So ti'n mynd am yr un clasur, mae gen ti mewn gael gin martini, sydd yn hannar gin, hannar vermouth. Literally, hanner. Hanner. Wedyn, dibynnu, ti'n licio, wedyn, be maen nhw'n galw'n dry martini, wedyn ti'n mynd mwy gin na wyt ti vermouth. Mae Noel Coward a Winston Churchill apparently gwellio nhw dry martini, so be nhw'n deud oedd just llenwad y wedyn efo gin, chwifio'r glas teg at yr eidal a dyna fo, mae gen ti wedyn egr o vermouth yn fo. A ddim yna variations arno fo, ti'n gael Lily Blanc a bod math o bethau yn neud o'n gwahanol. Mae'n ti'n gallu neud efo vodka yn ytrach na gin, so mae'n vodka martini yn ytrach na gin martini. Mae gen ti hefyd, obviously. Dwi'n lyfio'r turn mae'r podlediad wedi troi, guys. Dwi'n joio. So ie, mae gen ti lot o bethau fel yna. So mae'r martini yn un o'r cocktails classic o'r rytrach na'r stwff. Ond diolch yn teimlo fel cocktail, mae jyst yn teimlo fel ti'n smwsio 2 shot at y gilydd. Wel, cocktail ydi o, so, ie. Wel, dyna di cocktail, de. Os ti'n waith ti di cymysgu'n rhywbeth. Teg. Technically. Fel yr rhai nawn ni neud dros lockdown. So beth sa ti'n neud ydi, sa ti'n rhoi, sa ti'n llenwyd y shaker efo gwydyr, efo rhew, ti'n rhoi hanner gin i mewn, hanner vermouth i fewn, ond ti'n ysgwyd o, neu'n troi efo llwyd i bynnu, a wedi rhoi mewn i gwydyr, a ti'n rhoi dda olives ar toothpick yno fo, a gen ti dy martini. Y mis cyn i gyd, dwi just yn, fel nes i sôn yn y chat, mae hwn yn very Bryn core, unwaith eto. Mae Bryn yn taro fi fel y gai gallai just mynd. Rolio fyny llewis, just uncyffio'r llewis, just uncyffio'r Cris, a just mynd, na i just mixio'n fyny i ti. Kacha. A wedyn just rhoid fel stainless steel kind of gwydyr i ti, just o fel trio hwnna cariad. Classic martini, mae gennau martini glasses. Of course, bod gen ti bloody martini. Fuck's sake, would you think I'm a Philistine? Yeah.
Sioned a fi, un o mug. Ac yn blasu fel chwd. Mae gen i hefyd... Syth allan o jug y blender. Mae gen i hefyd... So ti'n meddwl wedyn am cocktail nhw'r Moscow Mule. Dwi'n teimlo fel bod fi'n nabod hwnna. Ti'n efo cwpan yna. Efo'r cwpan yna. Be di cwpan yna? Basically fatha copper. Dim Copperberg glasses ti di dwy'n o'r pub na. Ok, just checkio. Beaten copper? Beaten copper mugs, ia, chdi. Ma'n edrych fel byrddau pub Llywerdydd. Be oedd yn ffynnu fi oedd, o'n i'n edrych yn gwmpas shop yn y West Elm, because obviously... Mae hwnna'n American, right? I'm that kind of twat. Ti the nice kind of twat. Well, is she... Yeah, is she weld basgad llawn o'r mugs ma. Is she pigo un i fyny o'n faint o'n gosio oedd 40 pint yr un. Ni fatha... Be... Dwi'n dweud, ti'n be, gan fi'n edrych online, a mi'n ffindio pack o 4 am 15 pint, a dweud, ia, okay, fine. Rai cael fel. So ti'n edrych fel am yr un clasur fatha'r... a so heina rili sydd yn rhoi'r cocktails classic. So so dwi'n meddwl bod yn beth da, chys mae'n llai o siwgr yn y pethau, mae'n llai o ffaff, ond y peth ydy, mae'n fwy o twat ar Instagram yn y fan nhw, so ti'n meddwl, mae prisio mynd i godi, so... Okay, Hiw Piw, live from Fishguard, breaking news. Dwi newydd fod... Stupidly, dwi'n mond yn checio news pan dwi'n neud yr haglediad. Dyma pam oeddwn ni ar siarad mis diwetha amdan bwsga I Can I Gymru. Outrage after White House accidentally texts journalist war plans. Huge screw up. Well, mae pethau fel hyn, dwi just fel, cool, dyma pam na fyddai byth yn teithio I America eto. Bryn, oedd y ti di dal fyny ar y stori ma cyn I fi. Yeah, so this one time, yeah. So, mae'n tre allan, can we ffidio beth enw'r journalist? Yn yr Atlantic? Na, dwi eisiau... Ia, yn yr Atlantic oedd o, can we ffidio enw fo? Joe McFubar. Jeffrey Goldberg. Natty. Editor-in-Chief of The Atlantic. Good journalist name. So, gafodd o I ychwanegu ar ddamwain. Drwy'n dwi'n darllen yr erthigol yma. US national security leaders included me in a group chat about upcoming military strikes in Yemen. I didn't think it could be real, and then the bombs started falling. Oh my God. Oh God. So, gael I adr, so mae hein clod national security advisors. A hefyd, JD, why aren't you wearing a suit, Vance? JD, be oedd enw'r ffilm yna nathon nhw o fel llyfr bywyd fo? Efo Glenn Close yn efo. Hillbilly Elegy. So, hwnna oedd be oedd nhw'n dweud ar ôl iddyn nhw sylweddoli, shit, mae'r boi ma'n y grŵp. Hillbilly. Ie. Ond so oedd nhw'n rhannu manylion o be oedd yr ymysodiad am fod. Ac... yeah, it's a bit of a shit show. Holy shit. Mae hwnna'n anhygoel. Hefyd, o ran journalism... Mewn Signal group chat. So... Mewn Signal group chat, ie. So, tebyg I WhatsApp group chat. So... Di creu'r... Fel dwi wedi sôn, I unrhyw un sy'n gwrando, ni ddyle fod unrhyw beth professional I wneud efo'ch bwyd professional chi yn digwydd dros WhatsApp. Byth, no thank you, dim diolch, for your own safety, na. So, os ma'ch gwaith yn cynnig modd I cysylltu efo'ch colleagues yn swyddogol, defnyddiwch y ffordd yna ar y dyfais maen nhw'n rhoi. Be less Vaughan Gething. Please, peidiwch. So, yeah. 100% mae hwn i'ch iechyd chi. Os maen rhoi teams iddo chi, defnyddiwch teams ar y dyfais. Mae teams yn shit. Mae pawb yn gwybod hynna, ond legally, mae teams yn well. So, o'n I nôl yn dechrau'r canrif ma. Well, actually weird. O'n I yn hyngyr allan ar news groups
Ac o'na un o'r enw gyfer sysadmin o'r enw all.sysadmin.recovery. Ac un o'r pethau, all software sucks. A hefyd, all hardware sucks. Mae bob dim yn mynd i fod yn shit mewn gwahanol ffyrdd, ond mae'n resymau pam bod cwmnïa roed meddalwedd penodol iddo chi, chys fel am nhw'n gallu sicrhau bod y data'n aros yn secure. Ond 100% i chi, fel iechyd meddwl, never cross the streams. Never cross the streams. Never cross the streams. I mean, amlwg, mae gen rhain o'ch chi, mae gen chi dechrau meddalwedd gwaith ar eich ffôn personol. Fine. Ideally, fysa gen chi dyfais yn ar wahân, so chi switch off, a mae bob dim yn gret. Ond mae yna work profiles a peth ar iPhone, rhywbeth tebyg ar Google, ar Android hefyd. Ond y peth ydy di peidio roed e-byst gwaith mewn i'r unig client lle mae'ch e-byst personol yn mynd i, chos guaranteed, rhyw ddwrnod, nwch chi accidentally fforwdio e-byst i un o'ch contacts personol, neu nwch chi'r e-mail personol i'r boss yn gwaith, neu fydd yna rhywbeth i mynd o'i le. Yep, wedi gwneud. Trio cadw'r pethau yma'n ar wahân os da chi'n gallu. Ac yn wedig, os da chi yn fucking National Security Advisor i y President ac yn Vice President ac yn delio efo fucking gyrru milwyr mewn i llefydd a gochiw bombs ar pobl, peidiwch a fucking trafod o ar Signal. Be sy'n amazing ydy, mae gennym ni screen grabs, mae gennym ni, a mae Mr Goldberg, Jeffrey Goldberg ar yr Atlantic yn, mae fel Goldberg's Law. Oh god. Mae fel yeah, wow, they're a Nazis, what a shocker. Mae fel gwachod political thriller. Mae'r erthigol di sgwennu mor dda. Cos mae di sgwennu gyda gymaint o nuance, journalistic nuance. Mae fel, yn hytrach na enwi fel, and then J.D. Vance said this, and then mae'n dweud, the account labelled J.D. Vance said this, cos mae fel, well, dwi ddim yn gwybod mae'r person yma dio. Ond, a mae just y sgwennu ffantastig yma. Mae'n arbennig, like y mwyaf dwi'n darllen hwn rwan tra oedd ti'n siarad, mae o'n a mae o'n oh god, mae just yr oes da ni'n byw yn efo un ydy'r peth mae gyd ti ydy so mae'n part o lle mae'r llywodraeth ddim necessarily yn bytio fyny'n erbyn be mae'r cwmnïa ag y pobl yn yr sector preifat yn gallu wneud. So oedd un o'r pethau pan oedd Barack Obama fewn fel president, oedd o'n absolutely addicted i Blackberry fo. Oedd o'n lyfio i Blackberry fo, oedd o'n meddwl oedd o'n ffôn gret. R.I.P. R.I.M. A so munud ath o'n president, oedd o'n dweud, oce, reit, ti'n yn cael y Blackberry mwy, chys ti ydy'r president. Mae lot o'r pethau mwyaf cyfrinachol yn y byd mynd i fod o'r ffocin Blackberry drill. Mynd i croesi dy desg di. So, gei di e-bost, gei di ddim ffôn, gei di ddim SMS, gei di fucking WhatsApp, gei di byd. Okay. So, ac a reswm ydy, chys os mae rhywun yn torri fewn i'r thing na, ac yn dweud beth sy'n na, mae'r pobl yn mynd i farw. So, you know, get that through your skull, fath o. Okay, fine. So wedyn nath o roed parli wrth o ffôn iddo fo wedyn, dweud, okay, gei ti dy presidential smartphone, dweud, gei ti ddim, a dweud, okay, dweud ddim yn textio. Fel rhaid ffôn i dy blentyn. Basically, dweud, neith nhw'n textio, ti'n mynd cael ei phone calls yna fo, ti'n ddim camera, a gei ti ddim chwarae unrhyw MP3s yna fo. A dweud, mae shit eich. A beth sy'n digwydd wedyn ydy, beth sy'n digwydd ers hynny ydy, mae pobl yn y sector preifat yn, dwi eisiau gallu neud e-mails i adra. Wel na, mae'n reswm pam ti'n neud stwff ar y lefel yna mewn swyddfa penodol, ydy chys maen nhw'n gallu sicrhau y data mewn lle penodol. Mae yna stafello special, mae yna dynion efo gynna mawr, a mae yna mae'n bad temper dogs yna. Ac yr whole point ydy mae'n gallu sicrhau data cadw fo'n fwy sefydlog, fwy saff.
na fysa nhw'n gallu neud ar laptops. Mae laptops yn gallu cael ei ddwyn, mae ffôns yn gallu cael ei golli, mae'r pobl yn mynd yn chwilgaib ac yn gadael nhw yn bas, neu maen nhw'n cael ei mygio. Mae pethau yn gyd yn digwydd. So, mae pobl waan yn dod i fiewn i sefyll, maen nhw wedi arfer am 10, 15, 20 mlynedd yn cael ei e-byst ar ei ffôns. Mae'n dweud, dwi eisiau e-byst ar ffôns fi, fucking hell. Da chi'n bod yn da chi'n over-imaginio y risg. So, hwn oedd y problem oedd gyn nhw efo o'n cydda Hillary Clinton o, bod nhw di gyrru i e-byst i... Yahoo! Ia, fewn i e-byst gweinydd hi hun. A so beth ydy'n digwydd so a'r problem ydy hefyd ydy so mae'r pobl yn ffindio trefftio ffyrdd o gwmpas y peth yma a'r problem arall ydy yn yr hen so the twat one yn y hen amser fysa pobl wedi dallt mae'n angen background checks ar pobl mae angen security clearances a check allan bod nhw'n pobl ffain i nhw'n gallu cael mynediad i'r stwff so ma'n gwybod a maen nhw'n dallt mae'n gyfrifoldeb yn dod efo'r data yma ond be sy'n digwydd mae lot o bobl yn gwybod Trump dyn nhw'n necessarily mynd i qualify am security clearances so mae Trump di sefyll tam yn y mapur dweud yeah fuck it give them whatever they want a dyna wedi mae nhw wedyn yn mynd mae'r reporting ar hwn yn anhygoel. Just y ffaith bod y fel, o'n i'n llythrenol, just ar signal, a nath y ddyn ma, invite fi, ac o'n i'n meddwl na scam o ddo, ond nes i just mynd, yeah, fine, whatever. Ac o'n hollol genuine, a sut mae hwnna'n dig. Mae'r, just, cymwch chance i ddarllen o'r Atlantic. Da chi'n gweld hefyd, cyd fynd y fe'n a chydig bach yn ôl, oherwydd fod Musk wedi installio beth enw'r ffôn, y Sky satellite ffôn fod a, dwi'n cofio beth enw, Starlink ar to y White House, wel ddim ar to'r White House, oedd installio fo to kilometr i ffwr a wedyn oedd gen fo direct connection through cables wedyn i fewn i'r White House i swyddfa fo ac maen nhw di approfio ond wrth gwrs oedd y security pobl ddim yn gwybod oedd o'n neud hyn so wedyn maen nhw'n cael ei fewn i ffrau masif dros hynna ac hefyd mae ar ffons pawb yn y White House, maen nhw'n approfio certain apps ti'n cael defnyddio nhw, ac am ryw reswm, oedd Twitter yn un o'n nhw. Pam, tywod, ag Starlink, who knew? A be arall oedd na da, ond na rei, tywod, typical, Tesla app, oedd hwnna'n approved. Tywod, just yn hollol bullshit rei o... oligarchy, malicarchy. Dwi'n mynd cofio nathon ni sôn tro cynt am dwi di goffod yn subscribio achos oedd o bach yn too much i fi ond Substack Carol Cadwaladr arbennig o journalist basically hi wedi mintio'r term broligarchy mae gen hi podcast dwi'n cedi fel yn erbyn y broligarchy ydi enw rhywbeth fel na di enw Substack ac ni really fel dolen ni fod yn informed ac ni fel dwi ddim eisiau bod gymaint o hyn yn informed step back no pi allan lovely cartoon yn dod fyny ar Instagram neu quote tweet slawer di it's a great time to be a person with a love of history and crippling anxiety and the need to be constantly informed and things and ni fel cool ond mae hwnna'n really dda o ran cymryd broad overview a really drilio lawr i beth sy'n digwydd hwnna un o'r Substacks sydd fyny na yn erbyn Substack friend of the show Roger Ap Dyfrig am bestest Substack ond dwi'n nopio allan o'n Carol Cadwaladr dwi ddim yn nopio allan o'n Roger Ap Dyfrig mae hwnna'n gret y newid mawr available ar all good bookstores problem ydy mae gyn ti tomor o bobl o gwmpas y boi yma sydd yn meddwl bod yn glyfrach na ma nhw a dyn nhw ddim o reidrwydd yn digweithio efo'r profiad o gwrthwynebu yr types o pobl maen nhw yn delio efo ar y lefel yma yr stwff mae Russia gallu neud efo cyber espionage be mae'r Israelis di gallu neud be mae China gallu neud maen nhw efo yn buddsoddi
biliynau ar biliynau yn trio torri mewn i'r llefydd ma. A ti yn bod yn glyfar ac yn... A mae'n just ar y nation state level, ti wedyn yn mynd i lawr wedyn i'r criminal enterprise level. A ti'n dweud, maen nhw wedyn yn rhoi... Ti'n dweud, maen nhw wedi adeiladu bond Starlink rhwng swyddfeydd i fewn i'r White House. A ti'n dweud, reit. So, mae Musk yn mynd i fynd efo'i laptop o fewn i'r lle ac yn... Ti'n dweud, wel, ti'n agor yn drws i'r pobol ma, a maen nhw'n mynd i ffindio ffordd i fewn. A maen y bobl... Mae'n bethau pwysig am cael ddwyn, a ti'n mynd i creu sefyllfa lle mae'r gyfrinachau mynd i gael allan, a sydd yn mynd i gostio bywyd a pobl. A dyn nhw ddim yn bobl difrifol sydd yn cymeryd y cyfrifoldeb yma. Deeply unserious people. Yeah. Hana di. A oedd gweld y quote yna, a ni'n meddwl, fel, unserious, a ti fel, shit, yeah. Like, y bobl ma sy'n just fel, dyn nhw rioed, dyn nhw'n di goffod cymryd effects o pethau maen nhw'n neud yn serious fel. Peth ydi, mae Musk efo igon o bres fe di tho gwrthsefyll unrhyw fath o'r consequences o be mi o'n neud. Mae'n rhaid i geg off, mae'n ei igon o bres i gellu. Peth, a hwn di'r peth dwi'n bach yn drist efo'r peth di hwnna Tesla ma. Peth ydi, diwedd yn mynd real i gyffwrdd Musk. Diwedd yn mynd i. Sa'n neis o'n fysa. You can't do all the damage that Elon Musk needs, but Elon Musk needs all the damage you can do. Oedd o mewn dagre bron yn y cyfiliad nath o diwrnod y blaen. Oherwydd oedd y pres yn diflannu. Ac fod nhw i gyd wedi gorau gwneud ymdrech i gael pobl i brynu Tesla. Ac... Ydych chi wedi gweld yr gyfweliad hefo'i ferch o? Na. So, mae gen Elon Musk, mae o fel the Boris Johnson of the internet. Mae gen fo llawer iawn o blant, dydy o ddim yn cydnabod, a un o'n nhw diw ferch o, a mae nhw'n estranged, a mae hi yn dynes ifanc trans, a mae hi di dod allan mewn cyfweliad mor gryf, mor anhygoel, mor bwerus o wythnos yma, yn deud, dydw i ddim ofno, achos be arall allith o neud i fi, mod i, tymo, like, mae teulu ni'n darna, dydw i'n isio, does gen fo ddim power dros dy fi, a mae di neud fashion shoot amazing ma. Dwi really isio ffindio enw hi, achos dwi'n really teimlo, achos mae o'n mynd i deadnameio hi unrhyw bryd mae'n siarad amdani hi, di o ddim yn cydnabod hi. Vivian Wilson ydi enw hi, a mae hi di wneud shoot ar gyfer Vanity Fair, sydd yn fucking cool anyway. Ar gyfer, Teen Vogue, sorry, Teen Vogue, surprisingly, mae Teen Vogue yn really progressive o ran yr erthyglau mae'n rhoi a pethau felly, sorry. I fi gofio yn ysod yr Trump 1, ond oedd nhw'n neud lot o waith eitha serious ac eitha pwysig. So, Vivian Jenna Wilson wedi wneud y shoots ma'n Teen Vogue. A mae jyst yn rili bwerus, a dyna di, os ydy'r person yna, ysdi hi'n gallu sefyll fyny yn erbyn o, a deud, dydw i ddim ofna, a dys gen fo ddim power dros dy fi, dwi'n rili, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn rhoi gobaith i fi, cys, ti'n gweld y boi ma am yr ffigwr pathetic ag ydio, fel cymeriad, fel person, sydd yn trio sgraplo am bwer ac arian a stwff, ond ddim hyd yn oed yn gallu cydnabod i blentyn i hun ac yn gwrthod nhw am pwy ydyn nhw. Fel, mae stwff fel na'n, in the big scheme of things, diom yn stopio fo drwy cael Starlink fewn i'r fucking White House, ond mae'n just yn chipio ar psycholeg yma, mae'n chipio i ffwrdd ar y syniad ma bwer gen y boi. Dwi'n gwybod, mae'n rili bwerus o'n i'n meddwl. Guys, da ni wedi siarad lot am news. Da ni'n hyd yn oed wedi actually sôn am pa ffilm da ni wedi watched. Dyna faint o impact mae di gael arnyn ni. Oh, it was a big bucket of AI slop nothing in Ash, as ga i ddeud. Nathon ni wylio Borderlands.
Nathon ni, unless bod No, mae'n actually wir. Mae'n actually wir Nathon ni. Nath hyn actually digwydd. A film was watched. Yeah. So... Well, yeah. So, dwi'n bod tro mynd yn ôl i... nath... honest trailers. Mae'r weithio yn gags. Dyla ti just roed yr honest trailer version yn hytrach na'r trailer ar hwn, yes. Eithrio wir. So, ddari nhw'n neud unwaith i un o'r Transformers movies, nath nhw'n deud, a dwi wedi paraphrasio chdi bach yn deud, 2.5 hours of moving pictures and explosions. that because it was captured by a camera technically makes it a motion picture. Dyna ti tot o teimlo di'r ffilm ma, di fatha just yndi, fatha rhywun actually sgwennu sgrip na'r tîm actorion troi fyny gafodd o ddaru nhw captro yr perfformiadau na ar mewn i ffeil digidol ddaru'n artistiad wedyn llnau o fyny ac adio pethau. Oedd hyn i gyd yn digwydd tra oedd na tîm o 20 producer rownd yn nhw yn mynd rownd bob un darn o'r cynhyrchiad ac yn trio pwysio nhw sut yn ffordd. A gafodd ei rhyddhau mewn cinemas, so mynd yn technically qualifio fo fel ffilm. Technically. So, nas i wylio y ffilm. No, we'll get to it. Gyda'r peak gynulleidfa, sef plentyn 12 oed. Ie, ti'n deud hynna. Nes i drio reid het plentyn fi mlaen iddo fo. Mae gen i feedback gan said plentyn 12 oed. Okay, great. Mae gen i feedback. Ond am rwan, dewch efo ni, i ochr arall, da ni di siarad yma newyddion. I'r planet Pandora. Neu Promethea. Who knows? Who knows? Would you look at that? A ladder! Unfortunately, my design doesn't facilitate this type of... Well, destiny awaits. Legend has it that there's this massive treasure hidden in some secret vault. And if you go hunting for it, you'd better take any help you can get. Because it's on the weirdest, most dangerous dumpster fire of a world in the universe. God, I hate this planet. What is that smell? Piss wash gully. Ew! Put the window up. I don't want to! Roll the window up! It's Pete. It's Pete. Why do you think it's called piss wash? How did it get the name? It's in my mouth! Do you know how many people have died looking for this vault? We have something they don't, baby girl. Okay. What? Major issues. Time to make it rain with your body parts. What did I tell you? Minimal explosions. I said no explosions. Step aside, bitches! Ooh, mine's bigger. What are you doing? I needed a gun. So you asked for it. There's only one of you in the world, and you're special. Uh-oh. Kill them all. What's happening right now? I'm expelling the excess lead. I can't go if you're looking at me. Actually, scrap that. I can. I really can. Actually, it's helping. Are we really waiting for this to finish? Keep looking at me.
A dyna ni. Borderlands? Borderlands! Bordering on boredom. Oh, waw. Be oedd yr... Gathon ni Borderlands. Na, o'na lyflu. Es i gysgu neithwr, a wedyn deffro bore yma i fel lot o texts gyda chi lads sydd wedi bod yn trafod o tra o'n i'n cysgu. While you were sleeping, if it were. A dwi'n credu na'r thing cool oedd fel... well, I enjoyed this latest installment in the Kate Blanchett lesbian dom film canon, if you didn't. Cant cytuno. Hwna o Letterboxd, dyna si edrych yn y dweud. Yeah, fair play. Am ddynestrit, Yeah. ma Kate surely ma na bi vibes. Surely. Big lesbian energy fanna. Ble. Ond, a di dweud, wedi gwachad o, y pen mwyaf o gyda un ymhen oedd, drian ar Jamie Lee Curtis. Gorfod bod yn y ffilm ma. So... Chos o'n neud i fi feddwl, chos apparently mae'r stori, un o'r reswm pam Judi Dench wneud load o ffilms really, really shit. Oedd ei agent hi'n gas, agent hi ddim yn licio hi. So oedd o seinu hi fyny neu bo matha o ffilms shite. But nes i ddysgu fod y ffilm ma, actually, oedd wedi cael ei ffilm yn 2021, dwi'n meddwl, dweud. Ac oherwydd problema, hyd oedd allan tan blwyddyn dwytha. 24. A wedyn, so, So Jamie Lee Curtis Renaissance wedi digwydd yn y cyfamser. Wedi cael Oscar. So... So basically... Everything Everywhere. Dwi'n mynd siŵr os ydy'r vibes yn dod drosodd, ond Jamie Lee Curtis ydy... Mae'r term spirit animal yn problematic ac yn offensif i brodorion America, so dwi'n trio pediwsio fo gymaint, ond yn hwn dwi'n teimlo yn wirioneddol. Jamie Lee Curtis ydy'r fenyw hun dwi eisiau moffio fewn i. Dwi eisiau cael y confidence o cael 2 filmstar fel rhieni fi, y confidence i fod yn short hair queen, y confidence i rocio y Silver Fox vibes, gai hefyd pwyntio allan yn costume design gwisg Jamie Lee Curtis yn hwn, mae hi yn gwisgo spectacles hael. Gai pwyntio allan, mae gennau photographic evidence, heina literally ydi spectacles hael fi. Dwi'n siŵr os da chi hogi wedi gweld holiday photos fi o Paris. Dyna di spectacles hael fi. Mae hi yn gwisgo, nath llew, neidio fyny o'r soffa a mynd, oh my god, mam, ti ydi hi, pan ti'n 9. Ac yn i fel, thank you, ond ti'n gwybod be o'n i'n cadw meddwl oedd... Sorry, Est. Oedd pan oeddech chdi'n pwyntio allan y gwallt chi, oedd o'n i'n meddwl, trwy'r ffilm i gyd, fysa Sioned edrych awesome efo gwallt coch, fatha Kate Blanchett. Rhyw ddydd. Ti'n mynd bell off yr hairstyle yna. I mean, ti'n gwybod be, mae'n mynd yn fyrach ac yn fyrach ac yn fyrach, a dwi fel, rhyw ddydd, guys, dwi totally mynd i just absolutely smash on. Naki, yes, ydy gwaith Kate Blanchett, oedd o'r rygri. Yr un hi, so'r hirach. Y coch. Y right angle. Ti'n gwybod dwi wedi cael gwell... A wedyn morffio fewn yn ar adeg i fewn i Jamie Lee Curtis. So, beth am mynd i feddwl ydy, Jamie Lee Curtis a Kate Blanchett yn y ffilm ma, ydy personoliaeth fi fel menyw hun. So, yn y 40 bod yn Sioned, yn y 50 Kate Blanchett, yn y 60 gyd i fod yn Jamie Lee Curtis. Fudge, okay. Da ni'n di sôn dim byd amdano y ffilm yma. Dwi'n barod i bawio allan. Da ni. Na, peidwch o watch. Oedd o werth i wylio just i chdi gael darganfod dy hun. Just i fi gael awakening. Da chi'n di gweld mae Pinterest boards fi yn llawn, basically. Alla i ddim hyd yn oed ysbeirio i Kate Blanchett, achos dwi'n teimlo, dwi'n meddwl bod hi wedi cael triniaeth cosmetic. Falle bod hi cheekbones hi just yn edrych fel na, a mae hi just yn mynd i'r gym lot, a mae hi just yn cael lot o facials. Dwi'n fel, alla i ddim ysbeirio i Kate Blanchett. Mae nuts ni. Mae gwyneb hi yn nuts, a mae vibes hi ddim yn vibes dwi'n gallu embodio. Jamie Lee Curtis ar yr ochr arall. Mae'n egni eitha sort of ethereal o gwmpas Kate Blanchett. Mae'n just a radiatio fatha sort of, I can kill you. Literally neud unrhyw beth. Yeah. Fel ti'n dweud, the lesbian dom top cinematic universe of. Mae unrhyw ffilm sydd hefo'r fucking tenacity i gychwyn hefo
Screen ddi a voice-over Kate Blanchett dros fucking montage. I mean, Eli Roth, stwffio chdi. No, Peter Jackson, you are not. Okay, so, yeah! narration. In general. In general, yn framing device ar gyfer stori. Right? Yeah! Yeah, dyn ni'n cytuno hynna. Yeah! Right, okay, fine. So, Ydy. be ti'n fel arfer dod i diwedd y ffilm ydy, mae'r narrator yn deud y stori You're going to wonder how I ended up like this. Exactly, right? A mae'r narration i gyd yn y past tense. Fine, okay, great. Dim yn y ffilm yma. No. Ydy hynna'n digwydd yn yr Rebel Moon am fod y robot sef Anthony Hopkins sydd yn neud y voice-over yn hwnnw de? Dwi'n di gwachad Rebel Moon. Nath ni watchad rhywun cyntaf, do? Do ddim. Ti di gwachod Rebel Moon. Ti ddim di gwachod y Scarbringer. Dwi'n gwybod lle mae hwnna'n mynd efo hwnna, a neto ti'n sôn am fucking... Go on, Bryn. Anyway, so, peth ydi, so mae hi'n cyfeirio at yr sefyllfa yn y present tense. So mae hi'n narratio'r ffilm... Ti'n aplaio gymaint o mwy o feddwl i'r ffilm yma. Mae hi'n narratio'r ffilm i ni. Dim i gynulleidfa yn y stori, ond mae'n narratio fo iddyn ni. So, y cymeriad sy'n narratio, ta Kate Blanchett sy'n narratio. A wedyn, mae hi'n wedyn, mae'r 20 munud cyntaf, mae hi'n narratio, a wedyn, yn yr awr a chwarter arall o'r ffilm, dim narration. A so o'n i yn disgwyl a classic Sonic you're gonna wonder how I ended up like this moment. Gathen ni mynd lai hwnna. Na. A hefyd, nath o wneud fatha ben nhw'n gael fatha sort of trio cael yr narration o fatha, oh god, my narration and shit type, sort of, only hacks, odd hacks in use narration, a wedyn mynd fatha, this fucking nonsense. A ti fatha... Ond mae narration i gael ei defnyddio mewn ffilms da, fatha Apocalypse Now, a... Yeah, ond fel framing device. Goodfellas. Fel framing device. So, well, fuck Lord of the fucking Rings. Yeah. So, yn Goodfellas, mae gen ti mae'r boi yn adrodd y stori o'i fywyd o diwedd y ffilm lle mae'n witness protection. Mae hwn yn cop-out yr un ffordd ag oedd yr un Blade Runner yn pan oedd allan yn theatres yn 84 neu be bynnag. Oherwydd oedd yr producers ddim yn dach, I don't get it. We're all going to have to put a voice over explaining what's going on. Yeah. So wedyn, of course, hwnna oedd o, 100%. Am fod oedden nhw'n meddwl, mae hwn fatha Humphrey Bogart type thing. Weird. A doedden nhw'n eisiau gadael yr ffilm yn adlu am fod oedden nhw'n dallt o. A wedyn, wrth gwrs, fel amser yn mynd ymlaen, da ni'n cydi cael yr definitive edit neu be bynnag do. Heb ddo fo. A maen nhw... Oce, a hefyd, ni probably pwynt eich mwyn di selio ar computer game. Ydy. So, unwaith eto, dath fy nghydwiliwr i fewn i hwn yn mynd, sorry, dwi wedi war y Borderlands, ond fi'n gwybod y memes. Gwni fel, oce. Mae'n gychwyn. Based on a meme. Mwy na dyn ni'n gwybod. Mae'n gwybod bod y robot very much a meme. Bod, o'n i'n mynd i gael efo'n Craig, ond Craig... hefyd yn bach o meme, yr big muscly guy, sydd hefyd yn y boi laser arm yn Shang-Chi, y gorau o'r modern dwi'n really enjoy o Shang-Chi, secretly really enjoy o Shang-Chi, gorau o'r modern Marvels i fi. Sorry, dwi'n newydd gweld review ar front page Letterboxd sydd hefo o bosib y mwy o like, an ail mwy o'r likes i gyd. If they had the Dungeons and Dragons guys do this film, it would have been a masterpiece. Yeah, absolutely. Absolutely. Yeah. Oh man, gathon ni hwn yn lle Dungeons and Dragons Honor Amongst Thieves sequel. Ar Prime, mae gen nhw shorts yn dangos behind the scenes. Nes i watchad, a wedyn mae un o'r pobol producer dwi'n meddwl yn dweud, if ever there was a right person at the right place at the right time to direct the right movie for him, it's be bynnag di enw'r Eli Roth i directio hwn. No, fuck off. Y peth ydy, ydy ni di gweld vision i Eli Roth ta
rhywbeth sydd wedi cael ei dorri fyny a fo reshoots masif lawr y lein ac wedi cael ei just taflu at ei gilydd wedyn. Oedd hyd yn oed fy mab Anwyl 12 oed yn sylwi ar y dewisiadau sgript mwyaf fucking boring, nonsensical script by committee. Oedd o just fel, oh my god, maen nhw'n mynd i fod yn deud, I got a bad feeling about this, gyda hir. Ac o'n i just fel, hwnna di o, mae gen... O'n ripio off Star Wars, fatha left, right, to centre. So gyn ti... Cos dyna'r unig story structure mae bobl ma'n gallu meddwl am. So shot gynta ti really gweld yn y ffilm ydi cymeriad Kevin Hart. Which ti ddim yn gwybod... Dim syna pwydio. Dim syna pwydi unrhyw un o'r bobl ma. A hefyd, dyn nhw ddim yn dod nôl fe'n i'r ffilm am like 3/4 awr arall. Mae'r princess yn y gell. Mae'r drws yn agor. Mae hi'n edrych yn scared. Ti'n gweld helmet stormtrooper aidd. Aren't you a little shocked for a stormtrooper? Yeah. Wedyn, mae Kevin Hart yn fer. Short jokes am Kevin Hart. Hefyd, costume-wise, right? Yeah. Mae pawb arall yn y ffilm yma yn edrych fel cymeriad o Fortnite. As they should. Mae Kevin Hart yn edrych fel bod o syth allan o fucking Call of Duty. Mae'n edrych fel... Ysbys yr Americans yn deud, normal ass American. Wel, mae'r design yr cymeriad actually edrych fatha'r cymeriad o'r games. Ond fucking diffyg dychymig ar ran y game developers. Mae o'n castrafuck yn honni. Odi. Cos y peth ydi, so beth dwi'n dallt ydi mae'r cymeriad i fod... Wel, beth ydi, o beth dwi'n dallt... Kevin Hart ydi, ond mae fod yn ffynnu. Beth dwi'n dallt ydi, mae'r cymeriad mewn chwarae fod yn serious iawn. So mae'n miscast ar iawn. Dwi'n meddwl fod i fod y robot a nath nhw mistake pan nath nhw yrru'r llythyr allan. Dros signal. Oedd o'n y Jack Black, Kevin Hart. Am fod claptrap y robot. A wedyn, oedd o'n mynd, I'm the great action hero guy. I've been meaning to play a part like this for ages. I've been, want to do the serious guy thing. Nobody takes me seriously. Ges i flin hefyd, chos un o'r lines oedd o'n yn y scrap yn cychwyn. Oedd o'n dweud, fake stormtrooper ass bitch. Oedd lein eto. A hwnna oedd y pwynt gyntaf nes i actually sgwennu fuck off. Right. 4 munud mewn i'r ffilm, a hwnna'n record. Ond beth sy'n mynd ymlaen? What's going on? Dwi'n mynd i ddod fewn hefo fy nghasineb i tuag at a gendered rheg bitch. Does dim ffordd i ddefnyddio'r gair yna heb bod yn misogynistic AF yn fy marn i. Like, achos dwi wedi gweld certain like menywod yn iwsio fo fel insult i fel you little bitch a deud o wrth fel dynion maen nhw'n casau. Yn fy marn i ddo, ti methu reclaimio'r gair yna. Mae ast yn specific gendered rheg sydd yn mynd dan yng nghroi ni. So mae unrhyw iws ono fo instantly yn gwneud i fi cwestiwn ni dim bwysaint o fenywod sydd yn dy fucking ffilm. A mae Eli Roth, chos oedd o'n like Inglourious Bastards, mae'n chwarae fyny, mae horror films diw thing o. A mae'n di mynd o dan yng nghroi ni i ddechrau fel na. Does dim byd empowering yn y ffilm yma. Na menywod ydy y 3 prif gymeriad, mae'r vibes off yn gryf iawn o ran mae gyd amdan menywod a matrilineal power structures a stuff. Does dim grym yn dod i'r merched yma heblaw bod nhw'n gallu literally saethu bobl. I don't know. Ond mae hwnna tips i unrhyw un os ti'n teimlo'n fel nhw'n ni just reclaimio'r gair neu mae'n cool. Ti'n methu. Mae'n rhywbeth dwi wedi bod yn super strict amdan hefo, especially fy mab, fel yn enwedig fy merch, like, as ti'n clywed o, cos o'n i'n clywed boys blwyddyn 6 yn yr ysgol gynradd yn iwsio fo, ac o'n i just fel full on fel like, mae o'n rhoi ti fewn i pan ti'n dechrau iwsio hwnna, mae'n rhoi ti fewn i mindset misogynistic straight away.
dim bwys pwy wyt ti, a sut bynnag, os wyt ti fel like, dwi fel menyw ddim yn gallu iwsio fo. Da chi di gwrando ar y siow ma, dwi'n rhegi lot yn anffodus, mae o'n wendid, go iawn yn y fi, bod rheg, mae just instantly unlockio funniness i fi, mae just yn neud pob peth yn fwy doniol, yn anffodus. Ond mae hwnna'n air, allai ddim iwsio, allai ddim reclaimio fo, mae o'n rhy rymus a misogynistic. Anyway, rant drosodd, nôl at silly films. Na, fair play. Yay! Jack's Bottle, 20%, eh? Okay. So mae nhw'n dian cadw da ni wedyn y cytau i planet arall lle da ni'n cwrdd â Kate Blanchett. Hold on, gai just mynd, Iestyn, beth ti newydd agor? Hazy. Yay! So mae'r agenda hwyr iawn wedi hitio, mae Iestyn newydd gael. Diolch yn fawr. Anyway, sorry Bryn. A wedyn mae hi'n, da ni ffeindio allan, mae hi'n badass bounty hunter. Okay, great. Ddim yn Vault Hunter, cofiwch. Ddim yn Vault Hunter. A beth da ni cael wedyn ydy, fatha, so da ni'n cychwyn efo load exposition. Ond lle da ni? I don't get it. Beth di'r spaceship yma, lle mae Kevin Hart? Mae ddwy planet. So, Space Prison. Mwna'n space station o gwmpas Pandora. So mae'n di mynd â hi yna i fod y goriad i agor y drws. Ond am ryw reswm mae gen nhw maximum security thing hefyd arno fo. Chos gyda nhw ddim y gweddill o'r goriad i gallu agor... Ond pam fod na bobl drwg mysli arno fo sy'n gallu neud y trwy gwydr, drysa gwydr. Chos mae na prison am y pobl... Who the fuck knows? It's awful. Na, cos mae'r dad o Yes Day wedi rhoi hi yn y special prison. Unrhyw'n arall i watched Yes Day dros lockdown? Is it just me? Gaffas i watched a lot fawr. Nes i ddim. Fucking entitled plant. Fuck them. Na, dim diolch. So, da ni cael... Ti'n dad gwell nag ydw i, byth yn mynd i fod. Swn i'n shit dad. Sorry, carry on, Bryn. So, da ni cael shit an exposition yn y 5 munud gyntaf. Da ni cael... bach action, a wedyn da ni'n mynd i cytio i Kate Blanchett ar y planet dim Pandora, be oedd y llall? Promethea, chdi. A so mae hi'n trech i fod yn badass bounty hunter, a wedyn da ni'n cael 5 munud arall o fucking exposition. Mae 60% o'r ffilm yn exposition. Oh my god. Unwaith eto, nodyn gan boi 12 oed, although hefyd wedi pigo fyny ar, oh my god, ydy hi just yn mynd i siarad dros footage ond i hi neud stuff? Ydy? Ydy? Very much. Mae'n fatha chwarter awr 20 munud, mae'n 15-20% ond efo yn shaky cam action sequences, a mae'n 30% arall ond efo just yn fatha essentially in-game button mashing, fatha press X not to die type. Mae'r camera mor shoddy yn efo, a just y ffordd nhw'n fframio shot. It's the Kenneth Branagh School of Filmmaking o fel shit, di hwn ddim digon cyffroes. Fi'n gwybod. Dutch angle. Dutch angles. Solves Never everything. fails. Never fails. A beth nes i lyfio, nes i sgwennu yn-lein gafon nhw Murtaugh line o Lethal Weapon. Go on. Kate Blanchett, I'm getting too old for this shit. A ti sort of wondro... Dim efo'r Botox yna, babes. Y cymeriad iddo hynna, ta Kate Blanchett iddo hynna. Nes i edrach fyny. O, faint oed di felly? A nes i edrach fyny. 26. Be di oedran hi, Est? Yn y ffilm, oedd hi'n 55. Tywod, pan oedd hi'n actio fo, dwi'n meddwl, oedd hi'n 55. Ond mae'r cymeriad i hun yn y game yn ei 20s. Ydy. Na be o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl, cos mae hi fod y ferch, a mae Jamie Lee Curtis fod yn oedran mam hi, a dwi fel, mae Jamie Lee Curtis maximum 10 o flynedd yn hun na hi. Yes, dwi'n gywir? So, I know my ladies. A be ni, o dim ond yn mynd o you can't pay me enough to go there. Click. Oh, you can pay me enough to go there. So, now Kate Blanchett yn hilarious.
Dal ddo, y dewis i wneud hwn. Cos dwi'n cofio edrych ar sorry, pawb, dwi'n bit o gwyech ar hyn o bryd. Hysbysebyn ar buses y pethau. Ni'n gwybod, okay, ramping up the marketing i hwn. Ac o'n i fel, good God, Pam. Good God, Pam. Pan oedd y trailer allan, o'n a load o bobl yn genuinely excited amdano, chos oedd o'n edrych efo'r fath ar aesthetic. Mae'n hwyl, mae'n lliwgar, mae'r rybys yn lliwgar. Ond hefyd, o'n a load o bobl oedd fans o'r gêm hefyd, oedd mae hwn efo'r fath ar sensibility y gêm yna fo. Ond ar ôl watched playthroughs o'r gêm, mae'r gêm yn edrych yn fucking boring fyd. Well, it's a fetch quest. Hwna dio, Fetch Quest the movie di hwn. Fetch Quest the movie, A so ma' nhw'n mynd, so mae hi wedyn y voice over eto yn dweud, let me show you about, mae hi landio ar Pandora, mynd let me tell you about this planet, it's a shithole. A ma'n just, peddi, not necessary. Da ni'n chi gweld. Mae'r lle just yn anialwch a sbwriel bod ma. Yeah, show don't tell, guys. We get it. A wedyn, maen nhw wedyn yn trio wedi gwasgu. Ia, maen nhw'n trio wedi gwasgu mewn wedyn y gair Vault Hunters i mewn i bob un fucking brawddeg a tafod o dialog. Ie, mae pyn bach fatha Ready Player One. Maen nhw gyd yn Easter egg hunters. Maen nhw hyd yn oed hefyd yn cael side quest i rwle sydd yn debyg iawn i hoff ffilm di ddim erioed, yes, dyna fi. Valerian and the City of a Thousand Planets. Maen nhw'n mynd i'r sexy club level. Mae'r masks yn cool. Mi nath Milsey pwyntio allan bod o fel, mae'r masks yn cool o Sean. Ti'n gwybod, yndi, mae'r LED mask things na yn cool. Kind of, ti'n gallu projectio gwyneb neu fake gwyneb neu whatever. It's very computer gamey. So maen nhw'n mynd i sexy club. A dydy Rihanna ddim yn dawnsio na sydd yn Siom. Gina Gershon oedd chwarae Moxie. Na ni, enw gret. Cymeriad di ddim. Allol pointless. Y fy marn i. Eto, wast o Gina Gershon. Dwi ddim yn nabod hi o... Dwi'n yn gwybod beth sy'n ni wedi gweld hi yn efo. Hang on, na dditi ti wan. No. No idea. Dal i fynd, Bryn. Dwi'n nabod enw hi o rap agoriadol How Did This Get Made. Dyna'r unig lle dwi rioed wedi clywed hi. Bound, Showgirls, Face Off, Cocktail, Red Heat, Pretty in Pink. Na. Yeah, but basically... kind of films 90au. Yeah. We're talking 90au. Ond edrych yn great, like, boobs great. Yeah, Cocktail, yeah. Yep. Sorry, Nike, o'n i'n meddwl na Red Dawn oedd hwnna. Red One? Na. Yeah, Red One, yeah. Yeah, hi yn chwarae Santa Claus yn Red One. Oh, yeah. Hi oedd yn chwarae'r weight of Santa Claus. Yeah, basically, mae hi'n actores sydd, enwog yn y 90au, oedd hi'n... Yep. Ond na'r thing, oedd hwn just yn designed i boobs hi. Showgirls oedd y pen mae pob yn nabod hi amdan mwyaf, dwi'n meddwl. Ond dyna'r thing, mae hwn just yn mae'n teimlo fel ffilm sydd wedi adeiladu o plot points sydd wedi wneud yn well ym mhob man arall. Yn anffodus. Question ta. I pwy mae'r ffilm ma? Mae Eli Roth yn meddwl bod o'i edgy teens. Ond mae pawb arall yn gwybod na'r unig bobl sy'n joio fo ydy kids bach. Ond mae'r edgy teens probably di chwan o'r gêm a di cael mwy allan o'r gêm na maen nhw byth yn mynd i gael allan o'r ffilm ma oherwydd dyn nhw'n gwario digon o amser efo neb i ddod i'r nabod nhw ac enwedig efo'r reveal o Kate Blanchett ydy Chosen One yn y diwad o gyfewn y gêm mae hi y Chosen One yn y cychwyn anyway so ti'n gwybod na hi ydi o. Oedd rhywun yn surprised? Oedd chi'n surprised efo'r reveal da? Oedd amlwg. Oedd o'n ridiculous o amlwg unwaith oedd wedi ffeindio'r ail goriad. Hefyd ddo, o'n i hefyd wedi gwrando ar yr Flophouse episode. Oedd hwnna hefyd yn really funny ddo. Tig. Ond, mae'r... Di'r ffilm ma i neb, really. I neb, na di. Mae'r gêm yn fod yn weitlyd ac yn
fatha just chaos. A doedd o'n big gweithio y chaos. Oedd yna just seithi, oedd yna just shots mewn i gwynebau bobl a dim consequences. Just shots. Oedd y PG-13 violence yna fo. So, oedd Krieg, be bynnag di yna fo? Craig. Y waldio pobl efo'r wyall na, ac o'na ddim gwaed. Just knockio pawb allan. A oedd yna rubber bullets yn seithi allan o'r gynna. Oedd o'n bizar. Ac mae Eli Roth, fel ti'n dweud, yn neud sort of horror. So apparently fodd y gyfrifol am yr fatha'r torture porn type horror movies. Nath ddod ar y sîn oherwydd fod yn neud Hostel. Ond dwi ddim ddim yn dall. Wel, ti'n edrych ar caliber o waith mae di wneud. Ac ti'n fatha, da ni eisiau dod â ffilm yma, y gêm yn fyw. Dydy o ddim y boi i ddod o fo yn fyw, am fod ti'n edrych arno fo, yr un peth a pam nath ni wylio Suicide Squad, ac ti'n meddwl, awful. Pa Suicide Squad? Yr un cynta, a wedyn ti'n mynd a gweld yr un James Gunn a meddwl, oh my god. Fel hyn di competent movie maker yn neud y fath yma beth. So, os a'ch ti'n cael, am fod ma'na vibe Guardians of the Galaxy yn hwn, ma'na mymryn bach o Mad Max Fury Road yn efo. So mae'r cyfuniad o Guardians of the Galaxy a Fury Road yn cyfuniad, waw, dwi eisiau gweld y ffilm yna. Ond yn ddwylo y pobl anghywir, mae'n hollol shit show. Ti'n meddwl amdan fatha, ti'n meddwl am, Guardians of the Galaxy, dwi'n meddwl fatha ragtag bunch of misfits come together to save the universe. Great, fantastic. Yeah, cool. Peth ydi... Dungeons and Dragons, eh? Yeah. So yn Guardians of the Galaxy, ti'n dod i dall, mae gyn pob stori tu ôl iddyn nhw, sy'n eich ti teimlo fatha cysylltu efo nhw. So ti'n gwybod mae Quill di cael i gipio o'r wrth i deulu pan oedd yn ogyn bach, a mae basically fel Arrested Development. Mae nhw manage cyfro'r bases, dydy, i gael chdi'n... Cerio. Mae gen ti Nebi, mae gen ti Gamora sydd yn di cael i dwy'n tortured soul. Yr un sydd yn y ffilm yma i fod, let me take them back, because they'll experiment on me and more. Mae gen ti Drax sydd yn fatha, mae o di cochi i deulu a mae o isio revenge. Mae gen ti Rocket sydd efo backstory effernol. A mae pob, ti'n teimlo cysylltu. Dyna beth yw, mae hwn i gyd yn dod lawr i. Ti'n gallu cael y costume department, ti'n gallu cael yr graphics guys, ti'n gallu cael pob peth. Pan mae'n dod lawr i actually sgwennu, mae'r ffilm yma wedi'w sgwennu yn generic, predictable. Dyna di'r thing lle ti'n meddwl pam nath Cate Blanchett hwn. A theori fi ydy, achos bod o'n edrych fel Mad Max. Mae hi yn Australian, cywir? So... mae hi'n Australian, hyd y gwni. So mae hi hefo inbuilt genetic predisposition i post-apocalyptic dry environments. So mae hi di meddwl, hei, dyma'r agosa gai i o fod yn Max mewn Mad Max. So neb yn mynd i roi fi fel Furiosa, dwi'n 55. Ond, beth os... dwi ar hwn, dyma shot fi ar bod mewn George Miller type film. Wante, spoilers, Fury Road ain't. Yn anffodus, ond dwi'n teimlo yn anabydio. A mae probably di meddwl, menywod ydy'r prif gymeriadau yn hwn. Dwi'n mynd i gefnogi fo. Fydd o'n cool. A wedyn mae Jamie Lee Curtis signs on. Great, dwi'n cael treulio fel 4 mis yn hangio allan efo Jamie Lee Curtis a'r hogan o Barbie. Well, they're stuck in the middle with you. A'r hogan o'r stuck in the middle. Paid, oedd Lleics yn obsessed efo hwnna. So o'n i'n gwybod pwy oedd Jenna Ortega a'r Ariana Greenblatt. Neu pwy bynnag dyn nhw'r hon. Na, dim dyna beth enw hon. Rwy'n gwahanol di hon, yes? Anyway, cachu on. Potentially. Sorry, dwi ddim eisiau misenwi y hogan
sydd yn y ffilm. Ond mae'n bob peth, mae'n gret, mae'n lot o bethau, mae'n actores da iawn. Mae wedi bod yn actores da iawn ers iddi fel 4. Greenblatt. Dyna pwy di hi. Ariana Greenblatt. Da iawn fi, da iawn Bryn fi. So, yr unig beth allai feddwl ydy bod ein brenhines Kate wedi camgymryd hwn am feminist empowerment film nad ydio. Sydd yn hapus iawn i wsio'r gair bitch yn llawer hi amal a efo ddim byd arall i ddeud, sgan efo'n byd i ddeud. Second ti well, cos eich fysa na, os di cael female director yn hytrach na torture porn fucking hwnna, yeah. A fod un o'r pobl a sgwennu'r thing hefyd. Efo'i badna'r Joe Abercrombie. Ydy o yn awdur fantasy novels? Mae Bryn fi'n deud bod o'n awdur o fantasy novels eitha grimdark. Hebe Grimdark, Joe Abercrombie. Come on, Bryn. Cael fi allan o'r twll ma. Cael fi allan tra ti'n Google o hwnna, nawn ni just rowndio fyny o ddeud. Doedd hwn ddim yn ffyn. Y pobl dath y fwy o hwyl a doedd allan gora o'r ffilm ma oedd props department. Nath nhw y costumes, oedd i sbwriel nhw'n lliwgar iawn. Oedd bob dim fel na yn gret yna fo, ond o ran ochr VFX, holy shit. Come on, Bryn. Come on, yes, talk to me. Na, Joe Abercrombie gwahanol. Beth? Os o ddau boi o'r enw Abercrombie. Come on. Anyway. So, oedd na gymaint, oedd arna pam oedd nhw allan yna hael, ac oedd eich di meddwl, pam fod nhw wedi ffilmio hwn fel hyn? Mae'n amlwg na blue screen, green screen, dydy hwnna. A dydy, oedd yn teimlo fatha, da chi'n gyfarwydd o Unreal Engine, yn dach sydd yn neud y games i gyd, bla bla bla. Oedd y cefndiroedd yn edrach fatha fod nhw'n syth allan o Unreal Engine. Ond pam oedd y cysgodion, y darna, yr amgylchedd, ddim yn ffitio fewn efo cysgodion nhw, oedd wneud dim synwyr o gwbl. A wedyn, oedd na un darn specific pam oedd hi di darganfod Tiny Tina yn y thingy, yn y bus, ac wedyn o'n explosion mawr, a wedyn o'n ar top y bus a dyn sleidio lawr ac oedd na darn y fyna lle ddoth y prif bobl drwg yna, ac oedd y milwyr i gyd yn rhedag ar hyd top y darn y clogwyn, ac oedd cysgodion nhw i gyd yn pwyntio un ffordd, ac oedd chdi'n gweld, mae nhw'n dod o fyncw, a wedyn troi rownd, torri nôl at nhw, a mae cysgodion, y pobl da yn pwyntio ar un ffordd hefyd, a ti'n meddwl, dydyn nhw'n gwynebu gilydd? What the hell is going on? Ac wedyn o'n adegau eraill, lle fatha yn y darn diwad un, lle oedd nhw eto mewn cafn mawr, ac oedd y gola arnyn nhw yn dod o un ochr, ac oedd y gola ar y cefndir yn dod o ochr arall, ac oedd nhw, be ffoc sy'n mynd ymlaen? Just diffyg amser, diffyg gofal, cerio. Cerio. O'n i'n deitha chi gyna, o'n i'n efo 14 myfyriwr o Prifysgol Bangor efo fi gyna, ac o'n i'n esbonio atho nhw, fatha, y peth, da ni'n dod i fyny yn erbyn mwyaf efo de yn y loli, oherwydd na sgynna ni'n budget ar gyfer person goleuo. Y peth mwyaf sy'n tynnu chdi allan o'r rhaglen de yn y loli ydy'r ffaith ydy'r goleuo ar set ac ar green screen ddim yn matcho, a does am lot ni'n gallu neud amdano, dwi'n gallu trio relighio fo efo meddalwedd, ond weithiau dydy o just dim digon, a ti jyst gorau mynd efo besgyntia, mae gen ti 5 diwrnod i wneud rhaglen, a dyna dio, ond nath y ffilm yma gael ei ffilmio yn 2001 efo budget o 100,000. Estimated 115 million. Ti'n bod, dys o'n esgus fydyn? Ond lle mae'r gofal yn mynd yn de, hwnna dio. So, da ni'n siarad, dwi'n cedi na 2025 i fi ydy'r blwyddyn o artisan ... whatever. Yn dim ond wanky, ond mae'n arwydd o ofal. Skipio mlaen i'r after party, dwi wedi dechrau bingio
The Great Pottery Throwdown. So, mae'r blwyddyn o cerio am greu pethau yn parhau. So, mae hwn jyst yn esiampl fychan iawn Dwi'n gwybod pwy sy'n ennill, ti'n siŵr beth ydych Oh, yeah, na Series 3, dwi'n watcho. No, right, okay. Series 8, maen nhw arno rwan. Seriously, not even kidding. Mae lle 100% fewn i just gwach. Da ni newydd orffen Greek Week. Wan tedd, watcha Greek Week sydd yn golygu nude models hefo plentyn 10 oed yn brofio. Ond profiad really dda, cos oedd hi wedi bod yn y fucking Louvre blwyddyn diwetha. So mae wedi gweld mwy o marble statues noeth nac mae'r average person yn Grangetown wedi. So oedd cael chats amdan like, dyma bobl a dyma sut mae cyrff ni'n edrych a dyma sut mae artistiaid yn wared y corff ma mewn clai. It was great stuff. Lot mwy o ofal di mynd fewn i'r literally rhaglen Channel 4 yna nes i di mynd fewn i Borderlands am 150 million. Dwi'n edrych trwy'r miscellaneous ar IMDb. Claptrap's wheel creates a small cloud from the dirt and dust that it tosses up but doesn't leave any tire tracks. Gofal. Yeah. Cerio. Yeah. Guys, so di hon ddim yn un da ni'n awgrymu bobl wylio. Yeah, TBH. Mae'n load o jokes really fatha sort of fucking stupid. Mae'n mynd trwy rhyw P-Valley sydd yn fatha P. Yeah. Shut the window. Mae'n bit lle mae cymeriad Claptrap y robot mae'n cael ei lleisio gen Jack Black a cael ei seithi. Wedyn ni catio'r scene nesaf lle mae nhw just yn rechu allan bullets. Ti'n fatha? Bryn. Oedd nhw wedi cerio digon i animeidio'r bullets na gyd. Mae'r ffilm yn stopio am 30 seconds llawn. So mae'n rhywun yn yr production o hwn di mynd fatha, mae hwn yn rhywbeth o'n ni gwario amser ar. A wedyn mae'n rhyw animator drian di gorfod istana am wsnosa yn animator thing ma'n dod allan. A ti'n fatha... Cachu bullets. Hwna dia, title newydd y show. Cachu bullets. Haclediad 144 Cachu bullets. Fwyaf amser ar fysyn ni'n meddwl gen pobl post-production ar y robots na. Jack Black yn talu. Dwi'n cedi bod hwn yn teimlo fel The Jaws 3 of ffilmiau diweddar. Hynny ydi, mae pawb yn efo yn amlwg fel, shit, allan ni'n neud efo talu'r mortgage off rwan. Gyda ni hwn, fydd o laugh. Mae Jamie Lee Curtis yn o, gai just hangi allan efo Jamie Lee Curtis yn bedwar mis. Dwi'n meddwl Jaws 4, ti'n meddwl amdano, Michael Caine, yeah? Oh, yeah. Yeah, Jaws 4. Why did you decide to come back to do Jaws 4? Well, I read the script and it said exterior Bahamas. I was there. And apparently, oedd i gael deud wedyn ydi fatha, di rioed i gweld y ffilm. You never watched this? No, but I've seen the house in Portland. Heina di'r vibes. Yeah. Okay, guys. Mae'n just diog. So mae di 115 million and oedd o box of worldwide gross o 30 pence? Million. Well. A ti atha... They tried. Ond dyna beth, achos be oedd y disgwyl? Be oedd ti'n disgwyl? Mae Amazon wedi profi fod video game adaption yn gallu gweithio os ti'n neud o fewn i gyfres, sef Fallout. Ac This Is Us. Ac i bidio. Wow, This Is Us, the computer game. Last of Us. Mae This Is Us yn Disney... Wel, ar Disney ma hwnnw, ia. This Is Us, bys hwnna'n hell of a role-playing game. Last of Us yn HBO. Y CGI o One Piece, ond dwi hwnna'n byd i wneud efo beth da ni siarad am. Mae'r bethau ma'n gweithio mwy... Untitled Goose Game, the movie. Untitled Goose Game, the series, Bryn. Am bod series yn gweithio, de. Os ti'n cael mwy o amser efo'r cymeriadau yma a gallu flesio allan y byd yn well, a cael scriptwriters sy'n cael amser i ddeud stori. Ond bod fod Guardians of the Galaxy wedi gweithio, ac o'n i wedi dismissio Guardians of the Galaxy am fod nes i weld y trailer yn meddwl, mae hwnna'n mynd i fod yn shit ydi. So nes i ddim mynd i weld yn y cinema. A wedyn, oedd pawb yn mynd on ag on amdano fo. A nes i... Egg on my face. Ac so, oedd Guardians of the Galaxy pan ddod o allan i brynu ar iTunes, nes i brynu fo,
gwylio fo, oedd gen i fi day off neu rhywbeth ar y pryd, a wedyn oedd Cynan ddod adre ysgol, nes i dweud, Cynan, rhaid ni watch y ffilm ma, a nes i reid o syth ymlaen, oedd fo wrth i bod. Ia. Ond hwn, waw, Oedd o'n just yn drewi... Mae'r ffilms di ddim ma da ni'n neud, gan amla dyma ydyn nhw'n bottom of the barrel scripts, taflwch pres ato fo, da ni'n cario. Do'n am hyd nod i'n byd fatha'n hwn i chdi fynd fatha, hwnna'n. Laff de. Laff. Oedd neb yn cario. Chos beth di, da ni di gwachod ffilms sydd yn shit, ond maen nhw actually, mae'n a bit sy'n hilarious. Oedd hwn gymaint Pate by the Numbers. Oedd o'n unbelievable. Fatha, os oedd nhw'n gwybod, mae'r boi drwg eisiau cael access i'r vault ma. Y peth gorau fydden ni'n mynd i ffordd arall. Ond na, you led me straight to the vault. Just, mae'r... Guys, gawn ni just symud mae'n i awgrymu i bobl... Depression, indi. Actually, actually, da, Siona, dwi'n gwybod yn union sydd i pivotio hwn. Come on, Bryn. You can do it. Film shit, yn lle gwasiad yn film shit mae fo Kate Blanchett yna fo, be am i chdi fynd i watchad yn lle Black Bag, sydd hefyd efo Kate Blanchett. Come on, Bryn. After party me up, baby. Boom. Go. So nes i o diwad dechrau mynd i'r cinema am y tro cyntaf blwyddyn yma. Yay! Rest yma we don't need to go into. Ond y ffilm nes i weld oedd Black Bag. Sydd yn stario Kate Blanchett a Michael Fassbender. Well, Michael Fassbender apparently ar I spy movie shtick. Ond dim Man from Uncle remake neu... Na, so mae hwn yn mwy yn John le Carré style detective type spy movies. Ond dim yn ddoniol. Dim yn ddoniol. Wel, I mean, o'na bits funny ynddo fo, ond so gyd ti di mae'n stylish effernol, mae Fassbender a Blanchett di gwisgo'n anhygol, maen nhw'n byw mewn lyflu o dy yn Llundan, a mae'r ffilm rili'n agor efo nhw yn trio ffindio mae'r bradwr di dwy'n rhywbeth a maen nhw'n invitio'r suspect i gyd i'r tŷ i cael bwyd efo nhw, a mae'n deud I Kate Blanchett, paid a bit ar y side dish ma, dwi di roi load o truth serum yn efo. A so, mae pob di meddwi a maen nhw'n high ar y truth serum, a just go, mae'n mynd o fanna, mae'n fucking brilliant. A mae'n stylish effernol, mae'n tension yn efo, a mae Pierce Brosnan yn efo sydd yn oh my god, so di hwn just yn Sexy Hot Spies the movie so Perfection be nath rhywun disgrifio oedd efo Pierce Brosnan oedd fatha mae James Bond wan di cael promotio I bod yn boss a mi oedd di cymryd gen efo ulcer mae'n teimlo'n eitha blin a resentful amdano fo a mi oedd wan just yn trio fatha recapture his glory days type lovely thing stuff a mae'n briliant a mae pob just fatha mae pob yn andros o scumbag yn efo a ti fatha mae pob yn teimlo'n gymeriad ac yn berson go iawn yr unig nodyn fyswn I roed yn efo di o'n i'n quite yn dall pam bod Fassbender a Blanchett pam oedd I cymeriadau nhw wedi prodi gilydd a pam bod nhw mor cos maen nhw'n hot ond oedd y byd yn y ffilm really mynd I fewn I pam oedd nhw yn mor ffyddlon I gilydd a hwnna oedd y byd oedd yn byd sydd ddim distan iawn efo fi eto ond andros o ffilm yn eisiau really mwynhau dwi'n cofio yn y chat wyt ti di really siarad fel yn really so ond mae Kate Blanchett yn absolutely ruthless ydy hwn yn entry arall yn yr Kate Blanchett lesbian dom cinematic universe probably o ia bi-icon Bicon dwi'n cedi
siarad fel rwy'n sydd ddim o'r gymuned, mae hi'n taro fi fel gallai hi fod yn strong contender am Bicon. Probably, swn i'n dweud. Nice. Ond, na, so mae o'n gret, o'n i di rili di mwynhau o, so, fyswn i'n licio gweld mwy o spy movies fel la, chos un o'r gyfresu nes i mwynhau iongs yn ôl, oedd yr adaptation gan y BBC o Tinker Tailor Soldier Spy efo Alec Guinness, ac oedd o'n just yn, oedd o'n very plotty, very sort of Ond dwi'n cofio hynna, ond beautiful cinematography ddo. Beautiful cinematography, ac oedd y gyd athan, o'ch ti'n gweld athan yr spy offices ma, lle oedd y papur melyn ma just yn disgyn off y walia, ti'n fath o sort of. Yeah, very much Muggins. Ac oedd o just yn, fatha teimlo fatha, mae'n teimlad fatha dim glos ar o gwbl, oedd o just yn gwaith bydyr, fatha anifir, a ti'n teimlo fatha, ia, hwn di'r sort of stuff sy'n licio gweld mwy o. Yn ytrach na'r fatha sort of sexy explosions, professional drinkfluencers. Professional drinkfluencers. Y geiriau nad oeddwn ni'n disgwyl bys o'n i'n cofio. Cool, so Black Bag. Black Bag. Be ara, unrhyw beth arall ar yr after party? Hwna'r remastered Blu-ray version o Tinker Tailor Soldier Spy allan os da chi eisiau. Mae o'n beautiful. Dwi'n cofio watch it on the cinema a just meddwl, shit, mae hwn neud gyd o... Cos dwi'n cofio on stuff 70s. Hang on. Be da ni'n meddwl am wan? Nes i weld yn y cinema? Do. Ti'n meddwl am un Gary Oldman? Dwi'n meddwl am yr un efo Colin Firth yn efo? Ia. Dim hwnna dwi'n siarad amdano. Ti siarad am yr un flashbacks o... Alec Guinness. Cos mae'r un yna'n based yn y... Yn y set, mae'n based yn yr un pryd. Ar yr un llyfr, a loosely based ar yr un llyfr, ond beth dwi'n siarad amdano ydy'r BBC miniseries. Dwi'n siarad am yr Scandi directed film o... na. Ymddiheiriadau. Mae hwn fel House of Cards all over again, guys. Na, so hwnna, yr un ti'n sôn ydy'r Blu-ray o'r BBC adaptation? BBC, yeah. 2019 remastered. Fantastic. Nes i yn y penwthnos, ac os da chi yn Llundain cyn mis June, Medi? Ia, y blwyddyn yma, fyddwch chi, mae'n sians... Mehefin, ia. Mis Mehefin, reit. Mae'n exhibition yn yr National Gallery o'r Sienna, The Rise of Paintings. Okay. Mae hwn yn gyfeirio at yr gwaith o'r 1300s i 1350 yn y Siena Art School. Cool. Mae hwn yn exhibition o lot o'r ffocws ar 4 o'r painters o'r adag yna oedd yn y CNE School yn neud lot o waith ar datblygu technegau. Dwi'n lyfio hyn. Celf a peintio lot o iconau crefyddol a paneli crefyddol ar gyfer capeli yn sort of dangos Iesu y fam Mair y disciples i gyd John Baptist a hefyd gwahanol paneli yn dangos straeon o'r Beibl ac yn maen nhw gyd yn ffantastig ac yn arallfydol o bethau i edrych ar a maen nhw'n dros 700 o flynyddoedd o oed a maen nhw dal yn edrych oedd ti di textio hwn i ni'n dod yn y group chat a di mynd drychwch ar rhain 700 mlwydd oed a dwi'n hyd yn oed yn gwybod ysfydd y data sydd ar hard drive fi'n gallu cael ei ddarllen mewn 10 mlynedd. So o'n just yn cofio o'n i sgyrsiau oedden ni gael pan ni'n gweithio amser byr yn y llyfrgell gen o'r syniad ma o sut oedden ni am sicrhau pethau
digidol da ni'n cymryd wan. Chos y peth ydy, just yr ffaith bod chdi'n gorfod roed y data yn rhywle, i chdi roed y mewn fformat sydd yn mynd i'n gallu cael ei ddarllen mewn i camau. Ond am met i'n gweithio i'r bodlion yn ddiweddar, ac oedd un o'r hen lecturers oedd hi di marw, a oedd hi teulu'r lecture di roed i waith o gyd i'r bodlion, a mwy'r parlu dyma beth sy'n digwydd. A oedd nhw'n edrych yno, ac peth gyda fod stack o jazz drives. Right. Ti'n cofio jazz drives, yes? Na. Ti'n cofio? So ddo fath ar Cyn zip drives? Ie, yn yr un sort of amser. Yr un cyfnod. Ac oedden nhw ddim efo'r modd o gallu darllen y peth yma. So gorfod nhw mynd ar eBay, prynu jazz drives i gallu darllen y thing. A wedyn darganfod bod oedd o ddim yn licio gweithio mewn Microsoft Word. So oedd o'n gweithio iwsio Lotus. Oedd o'n iwsio. So wedyn oedd nhw'n gorfod trio ffindio copi o Lotus i wedyn gallu agor y ffeiliau yma i gallu sicrhau y data a dalo yn y ffurf oedd wedi cael ei greu. A so oedd o lot o'n yfod fatha, da ni prin yn gallu sicrhau data o 20 mlynedd yn ôl. A mae hyn yn gweith celf o dros 700 o blynyddoedd. A mae wedi goroesi ryfelodd, a bod math o bethau rhwng yn y 700 mlynedd yna. A mae nhw dal yn bodoli, mae nhw dal ar gael. Physical media rules. Sy'n ddipyn o beth. Os ti eisiau rhywun i spoiler paintings i chdi, da mynd â fi efo chdi rownd efo, am fod os ti'n mynd ar Instagram fi yn y top, mae gyda fi gasgliad o classical paintings dwi wedi bod yn gweld, a dwi'n reid speech bubbles dros dyn nhw i be mae pobl yn deud yn efo, so dwi'n spoilio nhw i gyd. Ac oedd o'n un ffordd i fi gael y plant yn engaged yn y National Portrait Gallery, yn deud, reit, pawb i fynd rownd rwan a ffindio llun a dod yn ôl efo llun ar ei ffôn, efo a deitha fi be mae'r nhw'n deud wrth ei gilydd yn efo. Caption competition. So oedd nhw'n cael yn engaged. O peth ydi, hwn ydy'r ffordd i wneud o, di fatha, so dwi'n cael dychmygu beth sy'n gynnu, be mae'r golygfa ma'n dweud, be mae'r person yn dweud. So mae'n gret o ffordd, dwi'n meddwl mae'n ffantastig o ffordd. Mae gyda fi rei o sfaen nes i wneud, ond dwi heb di reid nhw fyny eto, ond fod dwi wedi postio ar Instagram, so maen nhw gyda fi ar fy ffôn, ond dwi wedi rhannu efo rhywbeth. So mae hwnna'n gret, dwi'n meddwl hwnna'n ffantastig. Dwi wedi cychwyn darllen hefyd llyfr o'r enw Careless People, subtitled A Story of Where I Used to Work, Power, Greed, Madness, gan dynas o'r enw Sarah Wynne Williams. Dim Cymraes i fi dod i ddam, mae actually o New Zealand. Of the Wynne Williamses of Christchurch. God he Sarah Wynne Williams is a former New Zealand diplomat and international lawyer. She joined Facebook after pitching a job, ultimately becoming director of global public policy. Oh. So mae hi essentially fatha kiss and tell book o'i amser hi fel fatha governmental affairs yn Facebook yn cynnwys i amser yn pan nhw'n trio mynd i i China a bod matha beth. Mae Facebook di trio banio'r llyfr ma. Do. Mae nhw wedi mynd â hi i'r llys yn America i trio nad hi gallu cyhoeddi ac gallu hyrwyddo'r llyfr. Mae dal ar gael yn Brydain. Mae'n anhygoel faint o mainstream dio am bod mae werth Morrisons. So mae'n lot o straeon. A beth ydy, mae lot o beth dwi wedi darllen o gwmpas y llyfr yn kind of mae'n teimlo actually kind of buy it, it makes sense to me. Dyna sort of boi fysa Musk, sorry Zuckerberg. Muskberg, so dwi wedi cychwyn darllen o, mae'n kind of mae'n rhywbeth yma. Dwi yn kind of hanner ama stwff fel mae'n lot o'n fatha. Mae hi wedi gadael Facebook yn yr amser
cyn Trump, a sort of wedi dod allan efo'r llyfr yma, a mae'n lot o fo'n teimlo fatha, ydy rhywfaint o hwn yn sour grapes. Ond di Facebook heb di fod yn evil ers cychwyn na ddo. Na, exactly. Ond peth ydy, mae hi wedi bod yna trwy hyn I gyd, a wan mae hi'n teimlo fatha, it's gone too far. A ti fatha, so, cael chdi'n hapus ar y siwr. So, un o'r YouTube's favourites fi ydi movie pitch meeting guy. Oh, yeah. Mae gret, Ryan George, mae hefyd yn neud fatha lot o skits gwahanol, fatha the first person to... Mae'n ffynnu dde. Mae'n gret. A un o'n nhw, ti fatha, mae'n cyfwiliad o fatha, this person used to be bad, but now he's come out and said that this other person is bad, so now he's a good guy. Ac mae'n mynd trwy ddim o fel mae'n dweud, yeah, you were... James Lawyer, you were the lawyer for the bad person, but now you've come out and said that the bad person is bad. So now now that makes me a good guy. Yeah, but you were a bad guy. But yeah, but now I'm good. A mae'n mynd lod trwy ddim yn yr mentality yna fatha. So ti, dwi'n teimlo'r un peth yma, mae gen ti lod o pobl oedd yn fatha Trump 1, fatha ar ei staff, a ti fatha, peth ydi, mae'n dweud, oh, I realised afterwards that he was a bit of a lunatic. Ond, ti sylwi? Fatha, sgyn y boi ddim fatha cunning na artifice. Mae beth i weld ydi bedio. Does a ddim... Diolch yn cuddio dim bit. A ti sort of... So sort of rhwng dau feddwl am llyfrau o'r type yma, ond dwi'n teimlo bod na mwy na thebyg igon o wirionedd o beth ynddo fo I wneud o igon diddorol I ddarllen, so efo lwc gai roed book report i'r tro nesaf. Diolch yn fawr. OK, so yes, be di'r after party gen ti? Fod dwi wedi bod dim yn gwylio gymaint o hynna a wedi bod yn neud gymaint o hynna, really. Beth yw amser? Beth yw amser? I ddechrau'r ni, na I awgrymu I bob... Am fod, tywod, dwi wedi cael llond fy nhrons o stwff o America, fel ti'n deud, too much o constant barrage o just barrage, yeah. Yn dod drosodd. Ond y peth ydi, mae o'n fatha... ti just yn gorau edrych fatha, beth sydd wedi digwydd wan, beth sydd wedi digwydd wan. Am fod mae'n constant shit show. Ag so dwi'n trio weinio'n hyn off o fo, ag mae gwrando'r music I fi yn hytrach na gwrando'r podcasts. Am fod, os dwi yn mynd I rando'r podcast, dwi'n trio gwrando'r rei ar ffilms a bethau fel na, sydd yn byd I wneud efo gwleidyddiaeth. Ond wedyn dwi yn gadael yn hyn cael I fewn weithiau, tywod, mae'r The Rest is Politics, Breakdown's amazing, fyna o'r pethau. Ond dwi'n licio just mynd yn ôl gwrando ar lot o music, ond mae na un sioe, os da chi'n subscribed I Apple Music, sydd ar gael mae'r gael ar Apple Podcasts ag ar Apple Music, ydy After School Radio, a mae Mark Hoppus off Blink-182. Dwi'n mynd keen ar Blink-182. Na, allan dweud bod fi, ond seminal band. Tywod, escapism, am fod, dyn nhw'n siarad am y shit sy'n mynd ymlaen y stuff, but nhw'n just siarad amdan, what movie did you see? What book did you read? Tywod, wedyn mae'na music, a mae'na bob tro theme yn bob un penod maen nhw'n neud o'r music maen nhw'n dewis. So ti yn darganfod music teb I glwad o blaen, am fod mae gen nhw mae 'na 5 o'n nhw ar y sioe a mae gen nhw wledd o gwybodaeth amdan yr holl yn fod mae un o'n nhw wedi bod yn gweithio efo Foo Fighters ers y 90s ac mynd siwr Nirvana hein I gyd a Sonic Youth a so mae di gweithio efo gymaint o bobl wahanol so mae gen nhw stories diri a mae gen nhw gymaint o sioia yna wan, a maen nhw'n eitha timeless. Weithiau maen nhw'n siarad amdan pobl sydd newydd ennill y World Series yn baseball yn America, sydd yn tynnu chdi allan o twbod sydd yn pleisio fo mewn amser. Ond ti'n gallu mynd yn ôl I penod cynta nhw a gwrando nhw fo, a mae o'n twbod yn escape call o'r wrtho fo.
ac yn hytrach na watchad Adolescent dyn nhw'r cyfres Netflix na. Mae cyfres arall am Adolescent ar Netflix o'r enw David Beckham. Okay. So, dwi'n Man U sort of tîm fi, ond pan o'n i'n ifanc, Man U oedd y tîm, ag pam ti'n heneiddio, ti'n teddol o colli ddiddordeb oherwydd fucking millionaires disgyn ar llawr cicio pel thing, ond os gynnech chi ddiddordeb mewn pel droed, mae'r trilogy David Beckham ar Netflix werth i weld. Mae'r footage... Ond mae o jyst yn ffigwr ddo'n dydio. Mae fel ffigwr hanesyddol, mae fel gwachod am George Best. A'r holl media thing sydd yn encompassio fo, am fod yna gymaint yna fo, ond gyda fi'n clem am fod mi o'n i'n ifanc pan oedd hyn yn mynd ymlaen, a oedd o'n cael ei bombardio gyda media, ac oedd o'n symud i Sbaen, a falle a'r holl hanes oedd rownd efo. A mae'r footage sydd gyda nhw yn unbelievable. Lle maen nhw wedi gael o? Lle maen nhw wedi gael? Hwna sy'n cwestiwn fi. Nuts. Maen nhw wedi chwilio yn bob twll a chornel i gael y footage sydd yn y rhaglen yma. A mae wedi cael ei reid at ei gilydd mor dda. Ond dwi really yn os da chi'n licio ffwtbol, gwylio fo, am fod mae'n lot o ffwtbol yna. Swn i'n gwachod, dwi'n cofio gwachod fel documentary am Maradona, o'n i'n gwachod Senna, stuff fel na, ti'n necessarily gorau bod fewn i... Na, ti just yn mynd i cael mwy o foddhad. Ie, bwynhad, ie. Un arall, os ni'n deud, nes i watchad a mwynhau yn ddiweddar, oedd Deepwater Horizon, amdan... Mark Wahlberg? Wow. Okay. Am fod mae o'n reid insight i fewn i chdi o be oedd y pobl ar yr oil rig yn mynd drwy, yn hytrach na be ti'n gweld o fyma ydy yr olew yn niweidio yr arfordir i gyd ar môr a stoff, ond be oedd y pobl yna yn mynd drwy fo ac ar y diwrnod, ti'n bo? Ag eto inshitification o'r capitalist greed oedd yn mynd ymlaen yna ar y pryd, ti'n bo? Di really di cael ei wneud yn dda, am fod mae'r VFX di cael ei wneud gen ILM arno fo, ond nes i wylio fo, mi oedd o ar Disney Plus yn 4K, ond y fersiwn nes i weld Netflix HD ag fucking 8-bit compression ag oedd o'n dim safon na, ond mi o'n i'n mynd i awgrymu pobl gwylio Severance, ond dwi heb di gorffan gwylio eto, so fi draim awgrymu i bobl wil gorffan gwylio fo. Un chdi wedi gwylio. Do, mae wedi gorffan o da. Di bai out heb ti gwylio, ie. So, Nis Tawel. Yes, hwnna. Nis Tawel. Chi'n gwybod fi, mae rai fi yn... Dwi'n gobeithio bod fi wedi deud wrth pawb, dwi wedi gorffan gwachod Delicious in Dungeon. Great anime. Dungeons and Dragons, but make it anime, a mae'n great. Ond y prif beth ydy'r Great Pottery Throwdown. Yeah. Basically, mis yma. Dwi wedi weld nhw gyd. Dwi yn fan o ceramics anyway, just yn gyffredinol, ond just gwatcha bobl yn neud stwff ac yn creu pethau a'r holl inherent risk o gallu fo ffrwydro pan ti'n roed yn y ffwrn. Just dyna'r yr balance perffaith o stakes a ddim stakes i fi. Just 100 allan o gant, no notes. Keith Brummer-Jones yn crio continuously pan mae bobl just yn llwyddo. Mae just, great. It's great stuff. Fel rwy'n sydd... Oedd gyda fi'r un o'r producers o'r gyfres cynta yn Cwmni Dafa fi diwrnod o blaen. No way. Ac oedd o'n deud fatha, am fod oedd nhw wedi gwneud test to a pilot episode ohono fo, ac oedd o'n crio ar gymaint o stwff oedd y Potters yn neud, am fod oedd o just yn caru bob dim oedd pawb yn neud. Oh my god, dyna ac oedd nhw'n gyd, oedd nhw'n gorau cael emergency meeting. Fel, ydy nhw? Ydy hwn yn mynd i fod
yn too much i bobl fod y boi ma'n torri lawr a crio hyd ydy o'n mynd i droi fewn i joc. So oedden nhw really... Ydy, ond... So wedyn nath nhw gael cyfarfod efo fo ei hun a just deitha fo, yli, fyddwn ni methu dangos chdi'n crio bob munud, am fod os da ni'n dangos chdi'n crio bob munud, mae'n really mynd i water it down. So mae o'n crio mwy na maen nhw'n dangos yn y rhaglen, ond mae o'n trio dal yn ôl tan mae na rhywbeth, fatha'r handshake de, yn Bake Off. Only cry when it's really fucking... Fucking keep a lid on it, Keith. Dim much mae rwy'n di wneud fucking rhyw money box shit, just fatha paid a crio am hwnnw. Just yr balchder mewn gwaith bobl. Fel rwy'n sydd dwi'n gweld celf a dwi'n gallu gwerthfawrogi fo a dwi'n gallu teimlo fo, ond dwi'n methu neud o. Fel dyna beth sy'n lyflu am gwylio rhywbeth fel yna, lle mae rwy'n yn gallu dychmygu a defnyddio i dwylo i greu rhywbeth neis, da a defnyddiol a prydferth. Y met i fi'n teimlo rhywbeth tebyg amdan the repair shop. Oh my god, hwnna di ail hoff rhaglen Lleucu. Mae the repair... Iestyn. Na, Iestyn. It's Sioned Cor. The repair shop. Mae bobl yn dod a creiriau hen sydd yn maen nhw'n caru nhw. Not another show, dwi'n ganol Married at First Sight ar y funud. Iestyn. A wedyn mae Jay Blades a'i experts crew yn ffixio nhw iddyn nhw, a mae pawb yn crio. Mae pawb yn crio. Mae the repair shop, like blanced, paned neis, a the repair shop. Dyna, so, pa mae Metsi cael dwrnod gwael, dyna mae hi'n neud, mae hi'n... Box set. Mae'n cael y duvet ar y soffa, panad anfarth, a just... Fucking box of biscuits ar repair shop. Oh my god, dwi eisiau like, na I binge-o cyfres mewn diwrnod o Pottery Throwdown. Mae wholesome, good TV stuff yn gret, a pobl yn neud pethau neis. Diolch yn manipulative TV chwaith. Meaning of life, right there. Mae fel, mae gwachod, hyd yn ei gwachod y llais, sydd, by the way, ardderchog, lyfio y llais. Full disclosure, cwmni fi sy'n neud o, ond dys gennau byd i neud hefo neud o. Mae'n just lyfio fo. Ond, mae hwnna hefyd yn eitha manipulative. Whereas mae rhywbeth fel y Throwdown, mae'r golygu, ti'n gallu gweld nhw'n golygu round stuff a creu narrative allan o'n fo. Ond ti'n methu ffeicio os di rhywbeth yn dod allan yn dda neu beidio. Just celf, dyna natur celf. Ond be dwi'n lyfio hefo ceramics ydy, maen nhw'n gelf gyda pwrpas dyddiol. Artisan yn hytrach na artist falle sa ti'n gael efo, fel pan wyt ti'n taflu bowlau. Ar enghraifft, mae gen i yn tu rwan, dwi'n defnyddio bob dydd, mae gen i basically, dwi'n cedi taw just fel bowlau, probably bol o siocola kind of bowlau yn ydi, ond dwi'n neud yn Gorys. Lot o potteries yn Gorys randomly, lot o artisans yn symud o ganol Lloegr neu whatever ac yn dod i fyw hwnna a setio fyny little potteries. Just ydi wneud yn Gorys a di gleisio a mae'n chipped a mae'n pob beth am bowlen matcha fi, mae hwnna'n dod o Gorys a wedyn pan ma'n i yn y Corys Craft Centre, guys, mae Corys Craft Centre yn amazing, es i yna ac ydyn nhw wedi dechrau wneud bowlen ramen, so mae gennau bowlen hand thrown maint ymhenni, glazed mor brydferth yn las tywyll a terracotta a clai ar y tu allan, bowlen ramen, so treat fi bob nos Wener, dwi'n dod adre o gwaith a dwi'n gallu cael bowlen mawr o ramen packet efo toppings neis yn y bowlen ma. Mae rhyw person yn Gorys wedi taflu ar olwyn i fi a ti'n flicio hi a mae'n mynd ping cos mae hi mor hyfryd a tenne a just like mae ceramics a stoneware yn dechrau dod yn bach o thing gennau rwan. Fair play. Mae hynna'n broblem. Hongian platiau'r walia. Oh, yeah. Na, mae gennau... Ti'n cofio botel fi
reflect potel o Japan o gennau sy'n basically yn stoneware thrown potel ond yn llawn booze. Mae honna fyny ar y cwpwrdd. Hwna, ti'n cael y clips na, ti'n rhaid o gwmpas y plat. Round a picture reel. Efo Dai and Charles yn y canol. I mean, Charles a Camilla. Oh, the originals. No, hashtag not my queen. Hashtag Yas Queen. Na, ddim, zero, ddim. Guys. Just so, o'n i'n... O'n i'n hang y mas o Buckingham Palace this one time. So, o'n i'n trying i jigsaw wrth dwytha. O'n i'n gwechio fatha, mae'na boi ar YouTube sydd wedi gwneud fatha compilation o bob yn cyfres o Have I Got News For You. A so hwnna just on yn y cefndir fatha, bach o just rhywbeth yn y cefndir. Ac oedd o gwmpas prodas, ac pan oedd Chuckles yn cael ei coroni. Ac oedd Ben Gitty oedd Ian Hislop ac Camilla Long sydd yn journalist i'r Times, ac oedd hi'n sôn amdan oedd hi'n dweud un o'r pethau gweitha oedd pan oedd hi'n ei tyfu fan yn y 90au o cael alw'n Camilla, chys hwnna oedd y pryd oedd yr ysgariad yn digwydd. So oedd hi wedyn yn dweud all through the 90s all that name meant was slapper. A wedyn mae hi mynd oh god, there must be treason to say that now. A wedyn mae Ian Hislop yn dweud no, it's fine, just say slapper consort. So mae'r joke yna di stick yn y menu. Nice. Oh, okay, dwi'n lyfio hwnna. O'n i just eisiau heads up fyd, dwi mond yn newydd ffindio allan amdan Freely. It's basically Freeview, ond app ti'n cael ar teli ti, a dwi really eisiau fo, achos... Da ni di siarad am hwn, gorffennol. Ond ti'n gorau prynu'r teledu i gael o, dos o'n gael fatha app na di. So ni'n lyfio just cael box bach a just smusho fo fewn, achos dwi yn teimlo bod dwi yn colli allan ar teledu. Ti angen yr Apple TV nes i gael ar eBay, dweud. Mae'n fi... Faint o hyn di... God... Iamon. Oce, da ni wedi siarad am hwn yn do. Ond oedd hi probably fel 11, hanner awr 11 ar ryw nos iau. Mae'n y sioe dweitha, nes sioe cynt. Ymddeheiriadau. Ti'n hollol iawn. Just fi sy'n dal fyny hefo'r stuff ma. So pam ti'n methu gael Freeview ar TV chdi? Dwi yn gallu, ond dwi'n goffa switcho i'r box. Mae teli fi ddim yn... Mae'n gret cael ei gyd ar un box, mae gen i Freeview box sydd maint VCR, mae gen i'r Apple TV sydd maint bichdan, mae gen i teli fi sydd yn chunky boy, ond dwi just ddim yn installio apps o stuff arno fo, dwi just yn plygio stuff arall fewn iddo fo. It's an electronic nightmare. Os da chi yn upgradeio, mae teli fi'n amazing. Os da chi efo BT internet... oes, ac os da chi yn penderfynu upgradeio Apple TV, just cael yr un i oddi ar eBay yn rhad a just signio fewn fel just signio fewn fel chdi. Oce. Na, o'n i just eisiau rhoi heads up fel, achos o'n i'n teimlo'n dwp bod fi ddim yn iwsio hwn anyway, ond bod fi just dal yn mynd trwy Freeview box. Cofio. Guys, really anyway, sorry, god, dwi'n mynd cedi bod fi roed ydi actively dylyfu gen ar y show o blaen. Dwi ddim yn meddwl fyddai'n neud hynna ta. Mae di bod yn bach o wisos. A dim ond yn oslin. Yep. Fy anwyl gyfeillion, oes gennych chi unrhyw beth arall sa chi'n hoffi rhannu efo'n cynulleidfa hyfryd ni? Na, ni'n good. Diolch yn fawr i chi gyd sydd yn cefnogi ni, yn cyfrannu ac yn gwrando. Da ni'n lyfio chi. Diolch am gyrraedd diwedd y siow. Os da chi efo unrhyw ffilm di ddim... Rex. Just gyrrwch ni fewn i be bynnag di Blue Sky ni. Dwi really isio gael ni watch a Dungeons and Dragons Honor Amongst Thieves just mwyn cael nice one. Exactly, just mwyn cael nice one. Dwi'n meddwl ar ôl Borderlands da ni'n neud i gwrdd a ni'n really yn am fod mae hwn yn agos i fod yn un o'r rei gweitha.
Ond mae hwn yn un gymaint o'n di-ddim. Mae hwn literally yn di-ddim. Ffilm di-ddim. Pam boddran? Ond ie, os oes chi ffilm fatha da chi'n meddwl awgrymiadau am rei pam ddim neu di ddim, cyrwch nhw mewn i ni. Roi nhw ar y rester a gweithio allan. Ie, a thwn ni weld os da chi'n be da ni fel o'r ffilm. Peidwch yn gyrru ffilm favourites chi fewn a peidwch deud i ni. I ni gael roastio fo, dwi'n mysio hynna sy'n angas. So, guys, fyddwn ni nôl mis nesa, hefo ffilm di ddim arall, hefo mwy o stories, a potentially fyddwn ni just yn dwy'n be bynnag mae'r Rhodri Ap Dyfrig ydi rhoi yn Substack fo, a wedyn o'n ni just siarad am heina. Ond yn y cyfamser, dwi'n deud nos dag am Bryn. Nos dag am Iestyn. Hwyl. A mi fyddai nos dag yn y fi. Dwi off i ymddiheiro i gweddill fy nheulu bod fi wedi yfed swn i'n deud 60% o'r botol yma heno yma. Ond ymddiwch i fi. Dwi'n credu bod 2025 ydy'r flwyddyn yn neud hynna. God, am ddiweddglo, rubbish. Iestyn, please golygio hwnna allan. Oedd hwnna'n rubbish? Oedd hwnna'n actively rubbish? Keep it in. Double it. Dwi jyst eisiau deud nos dath gwrandawyr am, wyl ni a welwn i chi mis nesa. Ta-ra!